Un bon tardi, bon tardi, bon bini na Mi Deporte 94.7. Caminda nos no ta pretende di ta number un, caminda nos no ta pretende di ta number dos, nos no ta pretende di ta number tres. Nos ta simplemente nos mes. Awe, awe durante merdia aki bo sirbidor Ryan Marta, Renny ta cu un vakantie chikito ey, el a bisa mi, Ryan, wak bo bisa niun hende unda mi ta bay. Mi den mi ta basha bou seka tur hende ku ta klein bo nerbo ta paso mas ku leu kesei bo no ta yega. No pero no Renny un un mi ta desea Renny un un bon dianan di fiesta. Sei ke men ku durante di e luna aki mi kisa te ku fin di luna tur djarason ku djabierne ami ta bai tei anto mi parti fuerte mi a bisa Erika tambe danki pa e oportunidat mi parti fuerte ta entrevista ke men durante di e djarason ku djabièrnènan ku ta bai bien aki ku ami tin e programa sigur sigur mi ta bai ta sòru pa mi tin mi invitadonan kla. I awe mi tin evitadonan, nan a bisa asina aki, mi ta kere bisa tan gustá, nan mi bisa asina aki, tan famá. Famá nan ta sigur pasobra ora ku bo yega unda ku bo bai bin semper den boka di pueblo nan ta papia di rèfrinan. Rèfri esaki, rèfri esei, rèfri a para kos, rèfri ta koki, rèfri ta esei. Pero ami ta kere simplemente semper den dunadoinan di kurpa mes e palabra i tambe pa nos por traha huntu pasobra mi ta kere positivamente Kon ku bai bin semper nan ta bis'é den un manera negativo, pero e ta keda un echo. Nos mester di refri pa por tin futbòl. Ke men nos tin e e e e nan tambe ta forma parti di full e show. Ke men e show sin refri no ta bai dor, pero e show sin tim tampoko no ta bai dor. Ke men e ta un pakete kompleto i ta p'esei awe mi tin dos invitado huntu ku mi. Mi tin huntu ku mi Amos Melano anto mi tin Arthur Josefa. E ta klòp. Esaki ta mi invitadonan djawe. Mi ta m'a bisa nan nòmber, mi ta dis laga nan introdusí nan mes anto kiko nan funshon na e momento aki ta eigenlijk den e parti di arbitrahe di Boneiru. Mi ta kuminsá na kua di pasobra mi lo kuminsá den esun di mas grandi na altura. Arthur, bon tardi, bon bini den e programa. Ryan, danki pa bo invitashon den bo programa asina prestigioso, asina gustá. Pa nos, pa mi sigur i sigur pa Amos tambe lo ta ta un honor pa nos akinan. Mi nomber manera bo bisa ta Arthur Josepa, mi ta di Kòrsou. Mi tin kuater aña akinanan anto fe Kòrsou mi tabata fluit anto ya souiso ora bo bin akinanan bo ta bai aportá na e deporte futbòl. Mi ta sinta akinanan den e kuadro aki pa nos por papia. Mi ta rèfri aktivo i tambe mi ta den e kuadro aki mi ta miembro di e komishon di rèfri tambe ku FB a apuntá pa despues di e susesonan ku a pasa ku nos por sigui Tòg kanalisá e kosnan na un manera responsabel i ku nos por sigui hiba futbòl na un final felis e aña aki. Yes. Nos tin un otro mas sintá huntu ku nos aki. Sí, Ryan. Danki tambe pa e invitashon. Mi nòmber ta Amos. Mi tambe ta huntu ku Arthur den e komishon di rèfri. Anto tambe mi tambe ta un rèfri aktivo ku tambe ta ketu bai ta duna di mi parti pa e futbòl tambe por sigui. Ok, dan mi kuminsá ora ei mi ke sali bisa mi ta habri tambe mesora programa for di trempan pa esunnan ku tin pregunta pasobra semper nan tin e nòmber rèfri mi ta pidi delantá. Ami ta un gai, mi ta duna rèspèt pa mi haña rèspèt, anto mi ta mi ta ferwagt esaki di tur hende, ke men si bo ta yama, sòru pa bo duna rèspèt, pa asina ke bo por haña rèspèt, pero preguntanan semper ta liber pa wòrdu hasí. Ora mi ta kuminsá, ora nos ta papia di un komishon, e komishon aki ta konsistí di kuantu hende? Bon, aktualmente ta konsistí di kuater hende, di kual di un di nan no ta aktivo. El a, pa motibunan di susesonan último, el a bisa e ta wanta un ratu. Anto rei nos ta aktivo, ami ta aktivo, Amos, anto huntu ku Casius ta den e komishon di rèfri. Hopi hende ta den e komishon di rèfri. Kiko ta komishon di rèfri? E komishon di rèfri eigentlik ta para pa bemiddel entre nos, e rèfrinan i FFB i tambe Purba regel eigenlijk tur lokual ta e parti administrativo, e parti organisatorio, e parti di kampionato, e parti di kosnan personalmente tambe di e refrinan, di manera ku no ta tur refri por ta bai kansa FFB òf keda bèl FFB, pero nos ta pa medio di e komishon nos ta purba di regel tur kos, kanalisá tur kos, traha plan, Traha struktura, traha ideanan, bin ku ideanan, bin ku ponensianan, eksigensianan, kosnan ku no ta bai bon, kosnan ku ta bai bon. Pa asina tòg nos tin un eigenlijk un medio di komunikashon entre e rèfrinan i FFB ku ta Komishon di Futbòl di Boneiru. Oké, kwen si mi por hasi analisashon, mi por kompara e lokual ku nos ta yama na Boneiru ki Komishon di Rèfri komo un departamento di árbitro? No, esei no ta no e ta e kaso. Pa colmo den e reunion ultimo ey tambe nos a pidi esaki paso e departamento di refri tin mas nos por mas forsa pa pa cu cu. buska yudansa modo di bisa djafó pa bin duna nos lès, ègt partinan mas grandi den e organisashon direktamente ku FB. Nos ta simplemente ta monitoriá i dirigí e parti dagelijk di e rèfri pa ku ku FB. Awor ki mirando ku no tin e departamento di di rèfri. Dus nos ta urgiendo awor ki si na FB pa mas lie posibel bini ku e head of department ku pa asina e traha su ploeg, e traha su team pa asina nan hasi nan parti di nan trabou. Enton eri nos komo komishon ta keda gewoon sèk eri ei entre e rèfrinan ku e departamento di rèfri. Na mi bisa cuando mi ta semper ora mi ta na radio mi tin cu wak con mi ta formula mi cu nan pa mi no trapa riba yu hende su pia. Apunta un persona pa e departamento di refri esey tur responsabilidad di FFB of bosnan mes bo tuma e responsabilidad aki pa bosnan mes pa voordraag un persona como head of department? Bon, den e cuadro aki, manera bo bisa, nos por hacié, pero den e cuadro aki eigenlijk ta un responsabilidad di FFB. Anto den e cuadro aki tambe nos a yega na un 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 afspraak. FFB di su parti a base su huiswerk, nan a saca un curiculo eigenlijk cu e exigencianan cu ta pidi pa esun cu ta bay ocupa e puesto. Anto esei nan a hinka nos tambe den di parti ku nos por hinka tambe nos parti ku nos ta haña eksigensianan ku esun ku bai okupá e puesto ei, eigenlijk eksigensianan ku nos ta haña ke òf e bisa e profil eigenlijk ku e mester por voldut na dje pa ehersé e trabou. Anto einan nos ta awor ki nos ta nan ta bisa rònt e af pa nan por sak'é eigenlijk manera un vakatura, pasobra ta bira un halve FT, FTA, ke mester un hende ku tin ku bai hasi trabou bitar dia full time, pasobra ta hopi trabou tin, ta simplemente bo sa schedule refri anto Daarmee uit tin hopi kos ta bini dje, anto nos tur ku ta refri tin nos trabou. Ke men souiso nos no por bai hasi. Anto e kuadro tambe di refri department, anto e henter e totalidat di refri, mi ta haña eigenlijk un hende ku ta di refri department no por ta un refri aktivo. Pasobra bo mester por distinguí e dos kosnan for di otro, anto e ta tuma asina tantu trabou ku bo mester tòg ta di focus riba esei i no tambe bo ta kòrda hey mi tin ku bai fluit tambe pa aportá na futbòl, pero bo ta aportá na futbòl riba e nivel di maneho. Anto einan nos ta. Anto nos ta bezig ku FB. FB ta hasiendo su parti, pero manera bo bisa ta un trabou ku eigenlijk bo mester tin un tiki konosementu, bo mester tin un tiki pashon, bo mester tin un tiki gana. Anto esei e hende ei te ainda nos no a hañ'el riba Boneiru. Na e vakatura ta bai sali atrobe. Ta bon spera ku nos logra haña un hende ku por karga e parti di rèfri. Pasobra no ta simplemente esei so, kòrda bon, nos ta birando grandi. Anto, pa bo haña rèfri, bo mester tin un plan strukturá kon bo ta bai hasié. Ku bo tin wèrf hende, bo tin un opleiding. Anto tur esei eigenlijk ta e rèfri department su trabou, e head of department, pa bai hasi esei. Bo komprendé? Nos komo komishon di rèfri nos ta yuda ora ki pero esei no nos trabou. No, mi ta komprendé esei kompletamente, pero ora ei Bosnan ta wòrdu meegenomen den e selectieprocedure, anto dikon mi ta bisa esaki? Pasobra ta tin un head of department di arbitro, atrobe levemente mi mi tin ku mi di lokualnan ku ami ta gusta, ami ta mi kohe un redu di lokualnan ku bo ta tende den wandelgangen, manera ku bo ta bisa na holandes, e Feliciano un teken mi, mi usa un palabra holandes, si, ku den kual ku bo ta tende. Ora ei bo ta tende ku esaki tampoko no a kana manera ku e tabata debe ser, anto ku no tabata tin un union i un aseptashon pa e persona aki. Ta p'esei ami ta puntra, bosnan ta wòrdu meegenomen den e selectieprocedure pa asina ki bosnan na momento ku tin un head of department mes ku esaki ta wòrdu sostené dor di bosnan? Mi ta kere den e kaso aki ku ta bai bini aki, mi ta kere sigur esei lo ta bai ta e kaso mirando ku manera bo mes a bisa e esun anterior no a bai muchu bon òf muchu eksitoso laat nos pone asina aki. E ta tin su partinan tambe ku ya el a hasi, el a pone pero mi ta kere esun ku ta bai bini aki si nan lo neem nos mee huntu ku e prosedura. Dikon? Pasobra ku bo mira den e parti di ku e vakatura ku nan ta bai abri Nan a pidi nos input tambe pa pa trese nos nos pensamentu dilanti kiko nos ta exi of nos ta pidi pa e persona por tin. Anto aña nos ta sinti kaba ku nos ta wòrdu kon ta bisa meegenomen den den e proseso. Ok, mi ta kere si esei no ta sinti mes un tip di mi parti ta sòru pa bosonan komishon, e komishon ta fa parti di e e interview ku seleksie prosedura di e personanan ku solisitá. Na mi parecer mi ta bisa no ta necesariamente semper tur mester persona cu ta un refri of un ex refri, pero mas bien un persona cu sa con pa dirigi, maneha y asina e por trece cambio. E mester tin un tiki, con ta bisa, un tiki. Futbalkennis. Si, pa sa kico ta bezig cune, kico modo di bisa cu. E referee of e comision pidi ey nos ta pensa esaki pa e tampoco no ta manera esaki la antes ki locual cu nan ta pidi ki mi no ta mi no sa kiko esaki ta ki e tin mester un tiki. Ben bai bin cu un guy un un train de trainer cu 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 ta bin anto di di volley pero ta referee ta referee ke men. Corecto sa tipico nan asina men mester tin toch un tiki un tiki bagage di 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 wat betreft referee y futbol. Awo anos nan a tende Arthur ta papia hoy di futuro. Kon bosan ta mira e futuro? Pasobra naturalmente ami bijvoorbeeld a kai den Concacaf, mi a bira train the trainer di coachesnan, mi a bira coach educator. Ma e ki puntra esaki kaba? Den bosnan mes no ta biba e pensamentu ku e posibilidat, anto segun mi e posibilidat mester eksistí, pasobra na Kòrsou tin train the trainer di árbitro ku por pasa i duna lès. Ma tende edatnan ta subi, pero pa e edatnan subi semper ta habri otro puesto. Un train de trainer no ta un oportunidat pa kualke refri ku eigenlijk ta saliendo awaki por ehersé akinan na Boneiru. Entonces esaki ta un posibilidat ku bo sa papia ku FFB kaba. Òf na unda bo mester hiba e, pasobra atrobe mi no konosé e parti di refrinan, na unda bo mester hiba un petishon asini? Wak, sigur ma E peticion ta ei, sigur riba e nivel di Concacaf tin e posibilidadnan. Solamente cu mi ta corda aña pasa tabata tin e director of e presidente eigenlijk di Concacaf a pasa kinan un par di dia, ta tin un rueda di prensa, nos tur a bay. Anto mi mes a hiba palabra cu ne, anto el a bisa cu hey, tur cos ta in place. Solamente bo sa mester haci peticion. Anto e peticion mester bay via di FFB, keme e parti di structura. Via di FFB, anto head of department cu head of department cu no tin. Correcto. Prome cu nos yega einan nos mester keda interno. Ku nos mester regla nos kosnan promé. Bo a kapta e bon mon. Ke men parti di struktura di nos mester ta ok pa nos por sta pafó. Paso bo sta pafó bo a bisa ey tene ke mi ke training. Ora bo hasi esei nan ta bisa bon bo struktura mes ken ta bai verzorg? Ken ta bai zorg pa atende ora e instruktor bin? FB, wak FB ke hopi kos pero FB no por hasi tur kos. Anto souiso e strukturanan ta bisa ey tur. Ama FFB tur organisashon tambe, bo sa bo tambe ta miembro di hopi organisashon, bo mester tin un bestuur, komishon etcetera pa hasi e trabounan paso e bestuur riba su mes su so tin un par di miembro pero e miembronan so no pa hasi tur kos. Anto einan nos ta bo komo e parti di referee department mester ta in place, esei nos ta trahando por ta aki un par di aña nos tin algu ku ta kanando strukturá pero ta woki nos tin traha riba dje pa nos sigui nan. Kambiando topiko mi ta drenta den un otro hanchi, mi ta dishasi un ponensia. Mi ponencia ta bisa locual cu hende ta papia. Refrinan di Boneiru ta malo, pero mi pronencia ta bisa violencia verbalmente y fisicamente a crece enorme den e ultimo dos añanan akinan den futbol na Boneiru. Corecto. Sigur ta un bon ponencia, anto un ponencia balido y existente. También den e cuadro ey nos mes por sa un par di luna por sa kico a pasa, anto nos ta bay cuminsa djina nan bini. Anto den e cuadro ey nos como refrinan a buta un zero tolerance cu nos no ta bay acepta cierto cosnan. Anto esey nos a papia duidelijk cu FFB pa nos por transmiti eigenlijk esey pa e fanatico, e hugadornan, directornan, tecniconan, masahista etcetera etcetera. Ke menter e mundo di futbol Pa komprendé ku si ántes sierto kos tabata wòrdu tolerá, awor aki no mas. Pa nos por yega eigenlijk na e futbòl. Pasobra si tin, manera bo bisa, agreshon verbal, agreshon físiko, e no ta bai kompañá ku futbòl. Anto esun tin ku kita pa esun sigui. Anto einan nos ta. Nos ta riba un kaminda, nos a buta sierto eksigensianan. Tur esnan ku ta bai futbòl, nan por a ripará sierto kambionan ku tin. Bivoorbeeld, esnan ku nan por a mira ora ke kaba, ta e parti di beveiliging. Nan por a mira ku e beveiliging ta serka bo tambe, puntra bo sierto kosnan òf bisa bo sierto kos. Si e mira ku bo ta hasi sierto kosnan, antes esei no tabata posibel. Hendenan ku ta sinta riba muraya por a mira ku bo ta wòrdu aserká. Asta outoridat ta bin atendé ku bo, bisa bo, hey, bo no por sinta mas. Dikon? Pasobra esei ta e kosnan chikitu ku ta buta eigenlijk ku e futbòl ku tin ku wòrdu hungá na un manera pasifikamente, deportivamente no ta tuma lugá. Anto e pa si esei ta stroba, nan mester wòrdu kitá. Anto tin mas planes nan ta bini, sigur e parti di motivashon, so esei nos tambe nos ta kere motivashon i konsientisashon, nos ta kere ku esei tin ku bin, anto di parti FFB huntu ku e komishon nos tin sierto ideanan ke men den transkurso di kampionato bo sa lo bai mira nan ku ta kosnan Gimmicknan ku lo bay wòrdu hasi pa konsientisá hendenan ku agreshon verbal i físiko no ta bai ku futbòl. Mi ta di akuerdo ku bo, pero mi nte akinan pa ai bosnan so riba kabes. Kritika, kritiko riba esaki, kritiko riba bosnan i FFB den kuadro di mi trabou ku mi ta ehersé. Bo ta pone lokual ku nos ta bisa bo sa, bo ta traha reglanan di siguridat i akuerdonan. Reglanan di siguridat i akuerdonan. Pero nan ta mará na konsekuensia. Mi no a mira, sòri ku mi ta bisa, mi no a mira niun regla. Ni akuerdonan ni konsekuensia a wòrdu publiká publiká dor di FFB ni refrinan. Pasobra si bo ta bai mara reglanan di esaki, pasobra tantu bal bo bisa un hende, e mester ta mará na un akuerdo, e mester ta mará na un konsekuensia. Miéntras tantu ku esaki no wòrdu publiká na e públiko efo, e no pasa den un OO, e no wòrdu mandá via mail, kon nos ke pa esaki sigui haña bida anto pa e kambio bin? Pasobra awor aki si mi no. Pasobra m'a mira beveiliging, si mi no a ta teye bosnan akinan den programa, amo sa mes ki karaho nan ta hasi. Mi ta pensa kon hende ta kani nan, m'a mira nan ta puntra bèrdat. Pero atrobe, dado momento, asta si nan tei, dikon bosnan no huntu ku FFB a eksihí pa tin reglanan i i i akuerdonan riba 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 pampel ku ta wòrdu publiká pa tur hende? Nan mi duna un ehèmpel. Na momento ku un persona ta agredí un rèfri verbalmente, koba un rèfri su mama den públiko, esaki ta mará na seis luna di straf. Esei ta konsekuensia. Bo tin e kos ku e ta hasi, esaki ta mará. Esaki ta publiká ku tur hende. Anto outomátikamente e persona ku ta kana rònt ei tin un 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 fondo, ku mi ta si, un onderbouwing tambe di kon e ta aktua. Mi ta kere komo polis tambe lei ta bosan manera ku bosan ta aktua pasobra bo ta laga kasa base di lei. Pone esaki na riba pampel pa por ehekutá nan ta un parti di eigenlijk krea un lei pa protehá bosnan mes. Wak, nos di nos parti nos a sinta ku FB over di esaki, anto nan a bin ku nan plan nan plan dilanti i tambe nan a pone un rueda di prensa un bia promé ku ku e futbòl a sigui. Nan a pone un rueda di prensa y nan a bisa esakinan. Berdad ta cu locual cu bo ta bisa no tin nada pone mo di bisa niun caminda awor aki di FB cu ey si bo haci esaki bo tin tal sancion. Pero sey mi a comprende ta bin den e parti di e e programa di concientisacion cu nan ta bezig ta trahando riba dje cu tin cu bay bini. Dus cu ta bay tin plak poster, ta pone regla, ta pone tur esakinan den stadion. Pero atrobe. Nos komo refri tambe hopi hende a kritiká nos na momento ku nos a pone e futbòl stòp, bisando si si nan no ke fluit buska otro pa otronan si bin fluit. Bèrdat, pero e ta nan ta tambe ta keda nos koleganan ku ta refri ku tambe ta biba ku nos den den e situashon ku nos a haña nos kuné. Anto. Nos a papia ku FB, FB a duna di su parti ku esakinan ta bai tuma lugá. Nos tambe ta gusta futbòl, nos tambe ke pa e futbòl sigui, pero atrobe nos tambe ke mira kon nan, bo sa, bisando nos ta bai hasi esaki i nan a kuminsá dal sierto stapnan, anto nos a bisa oke bon, pa nos sigui warda te ora ku 100% di tur lokual ku nan a pidi wòrdu hasi, anto nos ta bai kuminsá futbòl otro aña. Dus laga nos nos atrobe basha awa den biña, laga nos kuminsá ku e desaroyo di futbòl, anto. On the long run, FB tambe ta haña espacio pa e por tuma su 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 Mi ta bin bek riba esaki, pasobra mi mi ta keda kritiko riba e partinan aki. Nos tin oyente na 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 liña? Sí, Marta. Un bon tardi i un bon tardi na bo invitado tambe. Sí, un bon tardi na bo tambe, mi yavi. Kon ta? Kon ta banda di Tera Korani? Nos ta bon? Tur kos ta bon. Ta sta rustig. Asina pero cu hopi critica si pasobra bo mes sa cu no team e team atletico te recora semper ta cay atras pero ya esey poco poco nos ta so awor nos ta bini tambe y ki ora cu nos traha nos hungadornan nos ta haña nos cu problemanan ta cumpra nan Marta tende esaki mi kier a puntra no pasobra mi a tende papia riba caya. I tambe públikamente ku tin timnan ka kumpra hungadó for di Kòrsou. Ante kos e ta preokupá mi hopi, pa motibu ku semper tabata tin esai. Awor mi ta puntra dikon, si ku un otro ekipo tambe por hasié, bo mester strob'é. Ibi, mi ta kere, mi por con, mi, mi ta, mi ta pidi tambe pa nos cera e telefon un ratu. Mi ta bay wak un momento cu mi ta haña chance di contesta bo pregunta, pero awe mi ke echt a dedica tempo na e arbitonan cu mi ke pone nan tiki den, den spotlight. Anto, si, tende Marta, locual cu mi ta bisa bo ta papia corecto. Duna e hungador straf pa e otronan por siña. Exacto. Masha danki. Bon bon. Yes, locual cu mi ta ke implementa, mi ta kere ora bosan sali for cheki den, mi ta bay bisa bosan esaki, anto bosan mes bay cheke. Ora bo busca riba, con riba YouTube, busca e cirkel van geweld. Ora ta cirkel van geweld ta exactamente locual cu bo ta caba di splica bo yams. Un suceso a sa tuma lugar. Despues di e suceso ta bini atrobe e pai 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 pai. Bo sa, ta bini e pordoná i ta sigui. E proceso ei. Anto despues. E kos ta e relashon ta kuminsá. No, pero bo ta mira e atrobe, nan a pone esaki eigenlijk. E relashon ta kuminsá. Pero sin ku bin regla etc. E sirkulo van geweld por wòrdu apliká tambe den bosan kas awor aki. Pasobra si bèrdat ta gooi bi water bij de wijn i ta pone kos i ta primintí masha bunita, pasobra hopi ya den realidat tambe ta asina e kos ta bai. Nan ta primintí shel i tera, kos ta bai kambia. Pero Daadwerkelijk ta tuma lugar? Exactamente. No, pero Sin accion, sin accion pa esaki, con con eigenlijk bosnan mes ta garantisa bosnan seguridad pa cu futuro den e Pero caso? esey mes mi mi eigenlijk e telefon ta net mi ta bezig. Si bo mira eigenlijk tambe kita basa mi ta menciona nomber di team pero ta con nan ta cabe tuma lugar ultimo aki ke mi recien como ta mira manera bo ta bisa Den kuminsamentu e e agreshon a kuminsá verbal. Nan mes òf hungadó ku hungadó, hungadó ku hungadó, despues el a stap over bin hungadó pa rèf. Despues e agreshon a kuminsá bira físiko, di hungadó pa hungadó, despues el a stap over, el a yega na hungadó pa rèfri. Nos a papia el awor aki. Mi ke sa kuantu wega nos ta bayendo awor aki, un kuater, sinku wega despues di e suseso, ongeveer? No, nos ta den seis ku ocho ni. Sí, sí. Bo ta mira atro, sí, bo ta mira atrobe, anto ami ta bisa, evaluando e wega, mi ta mira ku redelijk e refi ta tin su desishonnan bon tumá, pero tòg bo ta bolbe mira atrobe agreshon durante wega. Pero así ta locual cu y mi Anto tambe awor bisa aki. Maurice, si no tin consecuencia, pasobra locual cu Juist, mi ta bisa bisa straf, awor si aki, no tin awor aki no, consecuencia no ta ta. refi ta duna duna straf, dus awor aki mirando locual ta tuma luga prome cu esun cu ta tuma a tuma luga ultimo aki, nos tambe tin bay wak awor aki ki straf FFB ta bay pone. Pasobra no nos no ni caba di sali for di un suceso na drechi, ainda tin dolornan ta ta ta. E lo wak, lo Bo cual bo ta comprende? Pasobra e e straf no ta e dunamento di straf no ta binti parti di comision di refri. Nos por duna hints, ey nos nos lo ke pa tal haci esaki, pero ta na keda na FB, ta FB tin e bevoegdheid pa haci esaki. Bo bo ta comprende unda nos ke yega? Mi mi ta comprende ki bo ke men, pero na dado momento no, si ami ta un caminda, mi ta trahando no, anto mi ta bisa mi doño di trabao un dos tres bia e persona ki ta ferfera mi, e persona ki ta molestia mi, e persona ki ta cos, Pero FB e tin ta ku tene bai, kuenta, anto e ta e ta keda wak, mi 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 ta bai un tiki mas leu huntu ku esaki tambe. FB tambe tin ku tene kuenta di esaki. Aunke ke ta un parti masha ferfelu, mi ta bai papia tambe pasobra e ta e ta un realidat. E sintamentu di riba muraya Tanten ku e un e persona ta riba e muraya, bo por spreke hen. Pero un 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 hende yega ku un un truck halti nan a para riba su truck para wak futbol. E ta grita lokual ke kei fonan. No tin masha kos ku bo por hasi kontra dje. Pero simplemente tin ku tene na kuenta si ku na momento ku e refri ku ta dirigi e partido ei sinti ku hepa wanta e situashon ki ta hinkami den un posishon ku ya mi no por sigui mas, E ta bai pone e wega riba riba holtu ratu. E na afwachting pa wak kiko lo por bai regla na nan. Anto si e no wou regla ke e ta sinti ku e no por sigui ke wega, e tin hañ'é tin ku tuma un desishon di ya, para e wega anto laga FB disidí kiko ta bai pasa. Ke men di atrobe nos no ke yega asina leu, nos a papia tambe ku FB ultimonan aki atrobe dos tres wega bo ta mira esaki atrobe ta tuma lugá, pero atrobe nos tambe ta manera wak unda te na unda nos por yega ku nos bevoegdheid Pa mañan ku Dios ke tampoko manera mi un kota ta bisa esun sintá ka paga pa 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 wak e wega, mester sali van de diepe van. Sí. Awor, te na te na te den ki sentido bosnan ta hasi uso di di ta autokritika i ta kritiká otro koleganan tambe? Ke mi ke men ke Bosnan tin momentonan ku bosnan ta bin huntu i pasa riba weganan pasobra laga nos ta franko, no ta tur bia Bo e por pasa ku bo mes, Arthur. Tin un bia bo ta bin skerpi skerpi i tin un bia bo ta off. Pero bosnan tin un momento ku bosnan komo refri ta bin huntu bisa, Arthur, esaki, esaki, esaki mi haña di bo ku bo ta off awe. Auto, ma den trabou ami tin kustumber esei. Nos ta, nos, nos, nos ta spreek elkaar, nos ta, nos ta, nos ta, nos ta bisa otro van kiko bai bon awe, kiko bai malu awe. Anto e no ta algu personal, e ta base di e trabou. Pasobra tin Arthur Josefa komo persona. Anto tin Arthur Josefa komo árbitro. Tin Amos Melan komo persona, anto tin Amos Melan. Anto nos mester por distinguí e dos kosnan ei fo'i otro. Na momento ku bo ta árbitro, e krítika ku ta wòrdu duná ta wòrdu duná riba bo arbitrahe, no riba bo persona. Anto komo kolega tambe, bosnan ta bin huntu i ta duna otro krítika riba esakinan. Ya, esei ta un punto ku nos ta traha riba dje hopi. Dus nos ta purba di bin huntu òf papia sikiera over dje wega. So e binimentu huntu tambe wak ta den bo ora tempu liber no ta tur bia ta logra manera mester ta, pero nos ta feedback si ke mester tin un wega, tin un suseso, tin algu a pasa, nos tin nos groups app. Bo sa, awendia bo ta usa teknologia, nos ta papia derover, nos ta mustra, buta voorbeeldnan, buta videonan, nos ta nos ta nos ta bisa tin e autokritika. Anto trobe nos por bolbe bai bek tur bai trobe na e base ku nos ta bisa e parti di referee department. Si e parti di referee department ta ei bo por strukturá esei un tiki mas ku bo ta duna kada hende e trabounan ku mester tin. Bo mester tin un commissioner, bo mester tin un assessor, bo mester tin un hende pa guia bo den e proseso, pero esei nos no tin. Ke mester nos mes awor ke mester un tiki, bo sa, un tiki inventivo pa nos mes krea espasionan pa nos por, bo sa, duna otro feedback di wega. Pero esei ta pasa souiso, pasobra nos ta nos ta papia ku otro durante wega, despues wega, òf den siman ora e wega kabi pasa. So asta bo san ta graba e weganan, tambe nos por usa e clipnan sigur, kòrta nan, buta nan, hey, tene ki akinan bo mira tal, dikon bo no ta para tal? Ke men esei ta un kos normal ku ta pasa Riba nivel mundial ku bo tin ku papia derover, por ta no ta pasa manera mester ta otro kaminda, pero nos ta hacia souiso. Lokual lokual tambe nos nos tin un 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 difikultat ku nekinan ta nos no tin un instructor huntu ku nos. Anto ki ta pasa wak tin sierto situashon ku bo ta haña bo den dje ku bo ta pensa ey ki desishon Sí, Of ta abo esun tuma korekto desishon of ku ki nan e desishon korekto. otro ta bosan por ta Awo dividí tambe. awo esei ta e problema wak nos dos ta bai den un diskushon no diskushon un deliberashon over di e situashon abo ta bisa ku ta A ami ta bisa abo ku ta B kisas nos tur dos ta fout e resultado ta C dus oke abo disidí di manera sa oke bon bo ta baha kabes a no por ta amos sa mion bo ta bai B huntu ku amos pero B tampoko no ta bon dus diskushon tin ora ta bon na momento ku bo tin e persona tambe adekuá huntu ku bosnan Pa na momento ku bosnan deliberá over di e situashon, boso por bin afó for di e resultado korekto tambe. Sa si bo ta komprendé ki mi Sí, ke mi ta yega na komprendé dje. ki bo ke mende mi ta di Paso, akuerdo nan. paso si bo bai deliberá, anto bo keda fout tòg den e desishon, bo no a bai dilanti. No, esei Anto ta einan, bèrdat. einan, einan ta e punto ku Nos tin ku bai traha riba dje. Un hende ku, hey, nos ta bai diskutí ku otro over di e situashon, pero nos ta sali ku, hey, ah, oké, bon, awor si e ta klarito pa nos tur dos. Awor, lokual ku si ami tin un tiki problema ku neto lokual ku Arthur a kabi bisa hoy, nos tin ku bin seka otro den nos tempu liber. Sorry ku mi ta bisa, arbitrahe ta un parti di un ofishi, dikon e no ta strukturá di tal manera ku bosan ta bisa dos bia pa luna nos ta bini huntu, Anto, esaki tambe ta sali for di mesun pòchi ku ta paga rèfri. Na e momentu ei por ta bo por pone un otro un otro montante pa mará na dje, pero e bini huntu ta un parti di verplicht pa ta rèfri unu, anto bo ta wòrdu pagá pa esaki, bo ta traha e budget pa esaki i bo ta obligá tur tur rèfri bini huntu pa asina ki huntu boso a hasi un assessment di otro van ey asina ki esaki ki esaki ta e videonan ku nos tin. Esaki ta mehorá i hisa e kalidat di nos rèfrinan akinan na Boneiru. Sin duda! Dikon e mester ta vrijwillig? Dikon bosnan no ta hasi algu asina ei anto trese esaki serka FFB? Paso atrobe Concacaf ta duna sèn, pero si abo no tap into it anto bin ku bo plannan, ta bisa Pero esei ta parti Bosnan ta bai wak riba FFB òf bosnan No, mester pero tuma akshon? atrobe esei ta parti atrobe di e rèfri department ku nos ta atrobe ta chikitu na dje. Tene ki Pero, mi ta sali ku djakinan mi ta bai tende referee department pero, den mi kabes anto despues aki un pero, siman si referee pero department no t'esei, tei mi ta bai pero papia t'es, ku abo ku Arthur bisa ki ta pasando aki. pero t'esei ta realidat. Sí, Nos ta nos realidat. no Ma trese komprende e kaba. awo awo nos ta purba hasi un parti di nos mes te kaminda ku nos por anto e parti tambe ku ta un ròl ta awor ki el a el a mengua un tiki tabata ku ta tin hopi weganan un tras di otro anto atrobe nos tambe tin nos kosnan personal nos tin famia Fuera di esei, nos tabata hopi tekort na refri tambe. Dus, bo ta bo ta kita un refri praktikamente henter un siman for di su kosnan di hasi. Anto einan tambe nos no tabata kere yega. Manera awe mes atrobe tin un hende tin un kai afó. Bo tin ku bai buska un otro hende. Epa, bo bo no ta hopi. Kon nos ta bai inkele den otro? Pasobra atrobe ta nos responsabilidat pa e futbòl djawe nochi si sigui. Bo ta komprendé? Anto eri no nos ta sinta kita mas tempu for di nan ta un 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 opshon. Sa bo ta komprendé? Ke men atrobe bo tin ku tene kuenta ku diferente. Kon ta bisa obstáculo pa bo por logra yega na algo tambe. Anto pasobra atrobe bira manponé, anto pa bo haña dos sene tambe. Tampoko ta un gastu sin innesesario. Exacto. Locual cu ami ta comprende cu ta sumamente importante awor aki pa cu refrinan di Boneiru sin head of department Hopi no por. Ta keda stanká, anto bosnan lo keda stanká den desaroyo. Esei ta esei a wòrdu probá. Mi ta bini Kòrsou, Kòrsou tin tur eseinan in place. Anto bo ta mira tambe ora ref department a bin, mesora ta tin refrinan ku a subi lista. Dikon? Pasobra nan ta bai strukturá riba e doel pa, hey, nos ta train, nos ta drecha nos konosementu teorétiko plus e e nivel di kondishon, nos ta buta nètwèrk pa ku Concacaf, pa ku FIFA, nan ta nan ta bin e e instructornan di di FIFA ta bin bin duna lès, nan ta mira e prospektonan, nan ta mustra interes, anto nan ta pusha bo. Pero si Boneiru no tin un struktura bon paden, Nos lo no logra pa tin un hende pa subi lista pafó tampoco, sikiera Concacaf, por ta nos a yega FIFA, pero nos a yega Concacaf si, anto di Concacaf si e refri ei of e persona ei hasi su best, nos tin e stap, anto manera bo bisa ba ba geef bo an, nos ta tin e struktura di train tres bia pa siman, nos ta tine, pero manera bo bisa nos no ta, manera Amos a bisa nos ta tin refri, bo ta kere tres bia pa siman, anto fluit dos bia pa siman, ke menta sinku bia pa ke menta ter siman sinku bia. Bo t'ei bezig ku futbòl, anto ora ya bo no ta ale, anto banda dje bo tin bo trabou tambe, hopi di nos tin trabounan ku responsabilidat, e no ta bai, e no ta bai. Bo mester prioritisá ora. Mi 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 ta tende tin ora presidente tambe ta bisa, ah no, ku rèfri bo por yega leu. Bèrdat, pero atrobe si e e e parti organisatoris no ta bon hinká den otro, e mucha ku bèrdat tin gana di bira rèfri ta mira e parti negativo ku ta tumando lugar. Juist, anto ta bisa, bo tin kere mi ta binga mi kupa den koe? Pero laga nos hacié bon organisá. Nos wende na nia. Nos ta tuma un dies un breki sigui. Nos wende na nia. Bon tardi, bon bini. Hallo, bon tardi tur hende den e studio ei. Mi ta tende boso ta papia over di refe ku no tin refe na Boneiru. Wak pa hopi hende ku no sa boso tin hendenan ku ta atendé ku futbòl pa hopi aña pero nan no ke papia, no sa dikon. Pero Boneiru Segun ami tabatin e promé record di FIFA internashonal den pasado. Kòrsou tabata tin un presidente, vise presidente di FIFA, pero ta di lamentá en bes di nos bai dilanti nos a bai atras. Tristu. Esei ta mi komentario. Pas feliz Ok. Esei ta akinan bo ta mira un oyente ku ta splika tambe ku Esakinan por ta tabata ta in place un tempu na Boneiru. Ami ta kere tambe nan tabata ta in place un tempu na Boneiru. Anto esakinan ta kosnan ku a bai pèrdí. I tòg ayera tambe den e programa aki mi ta tende Rey ta sinta kombersá ku Anita. Anto nan ta hasi komparashon hopi bia ku rèfri internashonal ku rèfri lokal. Anto ami ta nèt andersom pasobra si dado momentu bo ta bai hasi komparashon di rèfri lokal ku rèfri internashonal anto bo ta hasi komparashon ora bo mester hasi komparashon di tim lokal ku tim internashonal tambe. Pasobra bo bai kompará nos rèfrinan ku rèfri internashonal pero nos timnan no ta funshoná riba e nivel di Real Madrid ku Barcelona. Anto bo ta mira e tambe. Bo a komprendé? Ba kohe ba dal e e Martin riba e klabo mi ta bai nan na mesora. Bo ta mira ora ami a yega fluit timnan chafó na Kòrsou e gainan no ta atendé ku rèfri. Amonan no sa mes ku refri ta ei. Ke men bo no ta sinti e preshon. Anto einan nos mester yega si tur tim na Boneiru, tur tim na Kòrsou, tur tim na Aruba tabata tin e mentalidat di un tim profeshonal, nos lo yega hopi leu. Nos lo no ta sinta akinan papiando over di agreshon verbal ku físiko. Bo nan no ta, nan e gainan no ta interesá den refri, nan ta interesá den hinka gol. Nan ta interesá den hinka gol. Pero ese ese ami ta mi ta pensa anto tin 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 dos punto tambe mará na dje. Ta uno, e parti. Físiko ku tin ora bo ta kansa anto bo ta deskontrolá ta unu. Anto e parti dos ta tambe mi no ta bisa ku ami ta esun di mihó den dje pero e parti di kon ta bisa konosementu di regla. So si bo tin e dosnan ei dominá anto mi ta kere lo lo bo reklamá ménos. Mi no bisa ku bo no ta reklamá pero lo bo reklamá ménos. Pasobra bo sa na momentu ku ey e rèfri tuma un desishon ta dikon el a tum'el. Anto mi kere tin ora nos ta sinta wak futbòl. Na television, anto nos a bisa, ah, no, paso mi ta wak futbol, paso mi ta wak kiko ta fly, mi tin konosementu di di regla. E ta e ta dos kos diferente, no? Si mi por diki mas tambe, amos, amos, laga nos ta realístiko. Na Boneiru nos ta gano amateur futbol. Esaki ta amateur futbol. Si mi mag, no, si boso no tuma ofensa ku esaki, nos refrinan tambe ta amateur refri. Dikon mi ta bisa esei? Esaki boso ta hasié. Mas sin referee department su tin tur eseinan. Na momento ku bo bai kompará. E refri ku tin esei komo su ofishi, ku ta gana lokual ku bosan dos ta gana huntu. Bo a komprondé? Esei ta su, e ta lanta miinta, e ta bai tur su lès, e ta hasi tur su kosnan ei. E ta inkomparabel. E tin ku pasa, tur luna e tin ku pasa un tèst pa wak si e ta op de hoogte ku su reglanan tambe. Ta p'esei mi ta kere tambe, e ta inkomparabel pa kada bes nos keda trese kos adilanti. Sí, mi ta wak televishon, refri ta kiko, kiko, dikon nos refrinan ta asina? Ku mientras tanto ku nos ta wak televishon anto nos ta mira Messi ku Ronaldo ta hinka gol anto si nos hungadónan na Boneiru nos ta asina nos no mag bai kompara refrinan na mi pareser huntu ku den mes un un grado einan. Bon laga nos drenta un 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 otro hanchi. Nos tin un yenta oke mi ripara mes. Te bon tardi. Bon tardi bon tardi. Aki ta ku Topo. Kon bai Topo? Bon ta lo siguiente mi a yega di duna konseho un bia mi gusta aporta. Pa kosnan ku por resultá positivo. Mi sa awor ku nos tin dos refereenan. Lo ta great si por pa buska un referee profeshonal ku tin fama den futbòl, laga e bin Boneiru, anto organisá por ehèmpel manera ku muchanan di Jeugdhuis Jong Bonaire òf sierto muchanan ku tin nivel di mbo of algo otro tambe, anto laga nan cuminsa mira y cuminsa compronde kico ta trabou di un refri y con leu bo por yega cune tambe. Ya esey ta algo cu nos mester cuminsa chabou bini riba mesun cos cu mucha ta cuminsa hunga futbol foi su awe dia bira foi cuater aña nan ta cuminsa plena riba veld. Mi ta kere parti di arbitrahe tambe mester kuminsá bira mesun kos. Anto mi tin un pregunta ku mi bisa ku mi pone kontesto un be, ma komo dje ku ref na bai les di karate? Ta bèrdat esei ta? Bo, mi ta laga nan kontestá esei. Mi mester bai yuda bo pa nan kontestá mesora, bo? Sea, pasobra mi mester amplia riba e pregunta, ta p'esei. Ah, no, ora di nan kontestá mesora. Ta ta berdad ku boso a bai les di karate? No, lokual ku mi nos komo refri a eksigí ta pa nos haña un kurso di weerbaarheid. Si bo sa ki ta weerbaarheid ta gewoon pa siña bo eigenlijk ora bo ta den peliger kiko bo tin ku hasi, Pa kon bo tin defendé bo bo mes, defendé bo blòkia, mes. etcetera. Nos no ta bai bringa, nos no ta bai bai les di karate, no. Nos ta aware ku agresividat rònt mundu, na Boneiru tambe, a subi, anto bo mester ta aware di esei, bo tapa wowo pa e realidat. Anto nos ta den un mundu ku ta desaroyá, Boneiru tambe mi ta kere tin ku desaroyá, anto p'esei nos a eksigí sierto kosnan, si nos ke bai mei ku tempu, anto esei ta algu normal, anto nos a yega na e punto ei. Sí, Hopi Topo. bon, pasobra esei ta nifiká ku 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 tin progreso, anto ora nos ta komprendé pasobra aki afó e kos ta biba otro, no ta biba manera ku ta lès di karate boso bai. Anto ora e cierto momento e ta cay manera un motivacion di e pa nos ta motiva bringamento riba veld so refi nan ta defende nan curpa. Pero ami ke wak di otro banda. What about di exigi cada ekipo pa cada aña nan manda cinco hungador pa bay tuma curso di refi. Anto e cinco hungadornan ey nan trabou ta pa ta nan ta riba veld i atendé ku nan hungadónan. Bon Atendé punto, ku nan Topo. hungadónan pasobra nan tin konosementu di regla. Hopi biaha kos ta pasa na Boneiru pasobra e futbolista no tin konosementu di regla. Ami ta kòrda tempu ku mi ta na Vitesse a yega ta tin momentu, mi ta menshoná nòmber trankil, ku Joseph Redustad a yega bini serka nos duna splikashon di reglanan nobo i reglanan di futbòl. Awendia, Josef ta ainda, pero yu no ta haci uso di su expertise. Bon, Pero, Topo, mi tin cu mi ta corta spera pasobra cu e cos tempo por ta drenta. bayendo. Bon, bon, mi spera cu nos por yega un caminda cu hungadónan tambe ta cuminsa bay siña conoce kico ta arbitrahe, plus e parti psicologico. Cada ekipo mester zorg p'esey, duna mental training. Danki. Sí. Yes, mi ta kere un par di great tips en tips en do's kiko pa hasi pa ku futuro pa esaki, pero atrobe mi ta kere ta bai kai atrobe riba head of department. Sí, nos a bisa. Anto e ideanan ku el a bisa ta no ta kosnan nobo pa nos, ta ta puntonan ku nos a trese wel degelijk dilanti na FB. Esun sigur ku el a trese dilanti ultimo pa laga hende instruktor keseinan, tur eseinan nos a trese bai skol buska hendenan yong. Sportbeweging, wak Sí, tin mucha ta bai bako les manera ku sportbeweging. tur eseinan nos tin anto. Ya, nos a bin ku tur. e ideanan ei, pero trobe FFB ku nos huntu tin ku tuma inisiativa pa kanalis'é. Mi tin si un minuut o dos minuut mas, un minuut o dos minuut. Mi ke disa esaki pasobra esaki mi ta kere puntra anto awor mi ta yama. Pero e parti awor mas psicologicamente, mental, pasobra hopi hende ta compara, si, pero wak e refri afo. E diferencia na Boneiru ta ku nos mester para ketu riba dje ta e persona ku ta koba bo mami por ta bo kolega na trabou, e por ta un persona ku bo ta mira mañan, bo ta drai bai sinta kome ku bo famia, kome ijscream ku bo yu, ku tur eseinan, e persona ei ta pasa. Bosnan tin un bosnan ta pensa pa bin ku un sistema pa bosnan wòrdu sostené strukturalmente, mentalmente pa esaki? Bosnan ta komprendé mi ke men? Sí, mi ta komprendé mi ke men. Na ta un seshon, great. Pero e lokual ku bosan ta pa pasa den dje òf ta bezig kuné, bo mester di ayudo strukturalmente. Un ta hende loko so mester di psikoloog no. Bo komprendé ki mi ke men? Kada un di nos por haña yudansa den esei ora nos tin te maken met verbaal geweld. Anto bosnan siguramente tin te maken ku verbalmente geweld op een na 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 regularmente. Kon bosnan ta pensa pa ku esaki futuro pa resolvé òf bin ku plan pa esaki? Esaki ta ultimo. Manera bo a bisa, Ryan, ta algu ku bo tin ku hasi riba termino largu. Sigur ta un punto di atenshon ku nos tin pa ku FFB pa esei. Anto nos ta trahando riba dje i nos lo bai kere inkorpor'é den off season òf por ta kada dos luna òf kada luna. Ami lo bisa den season mes, pasobra si algu pasa ku bo tin mester di e yudansa mentalmente òf mental training Tur luna eigenlijk nos mester por bin huntu eigenlijk pa papia over di situashonnan ku bo ta haña aden. Anto pa laga un hende ku ta profeshonal riba e materia yuda bo, guia bo si bo tin sierto problemanan pa ku e agreshon verbal. Esei ta sigur sigur algu ku mi lo rekomendá bosan Leche. Mi tin ku yama bosan masha masha danki mes rumannan. Ami a haña esaki hopi interesante. Tin bia nos a kuminsá, ma kuminsá nèt na tempu sinku, promé ku sinku pasá diesdos mes, keriendo ku nos tin sufisiente tempu pa atendé tur e tópikonan den mi mente, pero esaki tempu laga bai nos hopi lié, manera boso mes ta mira. Anto asi mester a kòrta yamadanan pa asina ki nos por keda kla, pero mi ke yama boso tòg un danki tambe tòg asina ki pa presensiá awe i duna di bosnan banda. Danki ta por nami Ryan. Señor sigur Ryan, danki pa oportunidat i nos di parti di nos ku ta refri nos ke yama danki na e pueblo di Boneiru ku apesar di tur lokual ku a pasa a buta nan mes tòg disponibel i buta nan mes pa Cambia nan actitud y nos ta pidi pa keda asina drecha e comportacion, e agresion verbal sigur a ba y nos ta keda buta punto y keda buta atencion pa esey no tuma lugar mas pa nos como refri por actua na un manera toch saludabel y trankil pa e futbol por cana bon. Mensen, hey, danki. Kiko, nos a bai awor aki cu un music break, dus mi tin cu bin cu e cosnan. Ok, bon, nos a bai cu un music break, thank you. Tende ki mi mester a kòrta e refrinan aki pasobra nan ta papia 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 nos a papia na mi hamber ruman djaki nan mi ta sali mesora. Bo sa kaba, ey, o miras, ata nan numero telefon aki, shete ochenta, binti ocho ochenta. Ki nan tin awe? Awe nan tin lasaña di karni, galiña den roomsaus, kabes ku higra, piska salu, balchi buni ku sòpi kabritu. Esta bon! Tende ki, Boris? Na kareda mi ta sali, ruman. Na kareda mi ta sali bai mesora. Pero ora mi ta mainta, mainta bo sa caba unda mi ta pasa. Mainta bo ta ñami tur ora na Dushy's Flavor Taste Corner. Einan nan ta ofrece bo breakfast manera ham and eggs, broodje kip curry, seshonnan crioya, berdia tin baca, cabrito, galiña stobá, lomito, barbecue, sopi, rabi baca, para keto bo ta na Dushy Taste and Flavor bo mester ta. Bo ta yena na numero di telefon shete un shete diesnuebe seis sinku of shete nuebe sinku ochenta i seis sinkuenta i seis. Esei ta Dushi Flavor Taste Corner. Ey, bo a tende goy? No bisa mi ku bo tende. Tur supermarket tin win tin win su webonan. Tur supermarketnan tin webo di win. Ata mi ta bisa bo, unda ku bo bai ta webi winnan ta dushi. Para ketu, si bo mester webi win su webonan, yama nan na shete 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 sinkuenta diesdos. Nos ke yama tambe un danki sigur sigur na SSS Security para ketu si bo no mes si bo tin mester di security seguridat esaki ta top. Obersi Group Services para ketu Obersi nos dey Rocargo Services mi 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 brother Micho bo dey completo. I Caribbean Dental Care. Wak mi djentenan aki, nan ta blanku nechi. Caribbean Dental Care ta take care di tur kos. Esaki ta nos spotnan di djawe. Nos ta mi ta kere mañana mi amigu Rey tei den programa i djabièrnè mi tei bèk ku otro invitado. Esaki tabata tur bidim bum. Mane mi brother ta ta bisa bam bam, ban ketu. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete diesshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho ora i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete 38 45 òf shete diesshete 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum. Bo ta kla. Pastechi kòknabit. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra brum brum, bo a pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pasechi and More! Santa di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label, nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Sali sali ban wak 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 Kiko Sali sali ban wak Sali sali ban wak Sali sali ban wak Ban wak e luna ku di ake e ta yen yen Influenshando nos kultura. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente, bon tardi. Bon bini den otro programa Tras di Noticia pa awe djarason dos di aprel. Manera mi a anuncia ayera, nos a haci un invitacion na nos amigo ciudadano Robert Robbie Domacassé den nomber di pueblo. Robbie, amo pasa si dal su fluit riba su baiskla mi ta gosa mundo. Un tenista. Hopi di hopi fama. Entrenador di yu di un amigo mesco cu ruman di mi, Jean Juliet. Su tata ta mesco cu ruman. Nos a nace biba ban di otro Rendel. Jean Juliet ta drentando su pension ora. Tambe si, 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 si. Tanto aña. Nos a invita Robby pasobra nos ta siguié cu e tin su momentonan riba medionan social cu e ta expresa su pensamentu, ku mi ta apresiá un mundu, pasobra e no ta hasié pa kibra nada, e ta hasié pa bisa ku e tin mas rason ku un otro hende, e ta hasié simpel pasobra e ta kere den dje. Robert, bon tardi, bon bini. Bon tardi nochi. Mi ke venha bon tardi na tur oyentenan. Mi mester bisa en bèrdat ayera ku awe mi a wòrdu aserká pa diferente di bo oyentenan. Siendo bo? Asina? Si. No, bo tin mester a lep, so e ta, e ta regulá bo, bo duro. Dus, en bèrdat, als mi yama spontaneo, spontaneo, pero oyentenan ku en bèrdat a serká mi ayera, for di ayera kaba i awe durante dia, deseá mi éksito den bo programa, pasobra nan ta kere, nan ta, bo programa ta hopi skuchá. I di e forma aki mi ta kere ami di mi persona lo trese Algun informashon i sentimentunan ku mi tin den komunidat aki. Sí. Den bo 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 kosnan ku bo ta skibi, no e por e prome ora un tiki personal. Kon ta ku tènis? Bo ta hasi tènis ainda? Sí, sí. Mi ta no ta kore bai su tur dia? Bon, ya, mi ta kore bai su ménos, pero mi ta mi ta dunando lès tur dia. Mi ta kere tènis eigenlijk ta parti di mi, manera bo sa tambe BSF ta den nos e tènisbannan ei. Korekto. Ta den ta para, dus nos. Ketu bai. Si, si. Tin klaridat ei Levi? Si, tin klaridat. Gobièrnu a disidí ku mes ta bai renobá. I tambe mi laga mi amplia un tiki mas riba dje esei, pasobra, pasobra en bèrdat Tennisbaan Playa hopi hende ta kere ku einan lo mester lo por bini, asta politikonan no, ta kere ku einan mester bin por ta un parkeerplaats. Mi ta bisa as di den nos desaroyo ekonómiko deskabeyá ku ta tin nan ke Tai bo sera bo sera bo. Ti ta un lugá eigenlijk ku ta ku ta históriko, un monumental pa Boneiru, pa trese un parkeerplaats kaminda ku nos a permití hopi aña largu un desaroyo eigenlijk ku no por a para direktamente, pero sí ke trata moda. Pero sí asina en bèrdat sí ku awor aki nos ta dje leu i kaba ku nos tin un implementashon di un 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 plan pa BSF Playa ku ta kla. E mester wòrdu presentá na OLB ku hasi e petishon na nos tambe pa nos hasi esaki. Nos hasié, e ta kla i esaki nos tin ku present'é pasobra pa promé biahe ku algun gobièrnu bisa ku nan ta bai mantené e kanchanan di BSF pa aktividatnan di deporte. BSF tin un organisashon, e ta un bestuur, etcetera? Oke, laga nos bisa, nos ta yama Tennisbaan Playa BSF pa kustumber. Di boka di pueblo. Di boka di pueblo dikon pasobra na aña setenta federashonnan di dus mester antes Aubrey Sidi señor Saleh tabata e hòmbernan di deporte anto federashon BSF a lanta aña setenta a lanta tur e deportenan den den e kanchanan ei anto di tempu nan ta yama Tennisbaan Playa BSF. Pero ken ta su manehadó? Bon ya, e lugar ta di gobièrnu, no? Ok. E lugar ta un lugar ku wòrdu opsekiá pa famia Gerards na komunidat, 85 aña pasá. Mester bisa asina ku, pero e lugar ta di un lugar di gobièrnu. Ma kobre. E tereno. Pero tin un espesífiko, un manehador ku tin un zorgcontract ku tur esei? No, awor aki no direktamente. Ok, no tin. Esei ta e loke nan ku nos ta bai traha riba dje. Lo mester a bini un zorgcontract pa mi persona lo tabata beheer, por ehempel un sinku aña pasá na momento ku mi a baha komo trahadó di Indebon, pero esei nunka a sosodé. E aktividatnan a sigui, e lugá a deplorá, pero ta asina ta ku nos tin un proyekto kla pa presentá pa gobièrnu pa e. Pa renobá henter e. Oké, ora ta renobá henter e baan, etcetera. Potensial di tenistanan na Boneiru, ke ta bai mes grandi? Bon ya, nos mester kere nos a kai atras, bisa tenis a kai atras, pero tenis aktivamente si, nos mester bisa ku e federashon tin un programa hubenil, mi ta kere ku ta levantando kabes, pero nos a kai atras en bèrdat ku tenis, pero mi ta kere e potensialnan ta ei semper, kaminda ku bo tin un lo bai tin un programa sosial. I e bunita di tennis na Boneiru tabata ku el a kuminsá, el a kuminsá den pueblo. E tabata un deporte, laat mi na Kòrsou e tabata e impreshon e ta elitario. Da e nan ku sènso ta bin hunga tennis. Sí, bon, en bèrdat tennis ta kostoso den momento ku bo tin ku hasi hasi biaha keseinan e ta bira kostoso, pero lokalmente bo mester un un kèts, un Un rèkert. Aki nan nos konosé club un club sosial, nos no konosé un club privá. Ma como es? Di einan te sey que nos A pone que la mantené. Sí, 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 cu tur hende por a tin acceso pa por nos como famia humilde. Correcto. Haci deporte riba Ese, ese a hala mi atencion semper cu, cu na Bonaire semper tabata popular. Sí, sí, sí. Ta coy pueblo. Sí, sí, Bonaire tabata un deporte popular den sentido cu ta tin, aunke ta tin su, su cosnan. No, logico, logico, pero en Pero si bo bisa ami mes como persona cu a lanta den un famia humilde. Hasi deporte riba cierto nivel. I yega na nivelnan haltu, si. Si, esei ta pone ku tin akseso pa tur hende, mi ta kere. Korekto, hopi bon. Un di e temanan ku mi a mira bo papia tambe di dje ora mi a scroll por mi prepará e programa aki ta salubridat. Si. Bo tin bo pensamentonan riba salubridat? Si, mi ta kere, si esei ta algu mi ta kere salubridat ta bo papia di e persona, su salú i tambe tu bienestar general. Mi ta kere asuntunan di di nos hospital, dòkternan i tur e posibilidatnan ku tin. Nos mester a bisa salubridat, mi a kuminsá papia spesialmente riba e hende, no? Kon nos kon nos ta promové hende pa mantené su mes salú. Salú, en kual deporte ta un. Si, si, deporte ta un di e partinan kaminda ku bo ta bai. Nos tin un problema grandi obesidat den nos komunidat. Mi ta kere esei ta trese hopi diferente, hopi malesa. Sí, dos sigur, suku ku preshon. Sí, tin dos kos sigur sigur bou di obesidat, ku ta suku i ta preshon haltu. Korekto. Di, bon, ami no ta un eksperto, pero mi sa sigur di esei. P'esei mi ta kere ku nos mester kuminsá hasi algu den direkshon ei pa nos por Bringa eigenlijk esei no pa nos por motiva hobennan por ta nos tin esei un problema grandi bou di hobennan y tambe adulto no mi ta kere nos mester traha riba esei pa por evita y tambe por ta trece bek caminda nos hende ta bira mas salud. Ok. Un punto tambe cu bo a hala mi atencion ta cu bo ta bo ta bo ta expresa bo concerns bo preocupacion ta cu nos relacion cu Hulanda sin kisas discuti ke ta bon of malu Pasobra nos nos ta trata kisas e hanchi politico cu si e escoho ta bon si of no, pero bo ta mira e consecuencianan. Tin diferente consecuencia cu bo a mira bo preocupa cune. Boneiru su cultura, Boneiru su identidad, cantidad di hende, stress, presion riba nos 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 comunidad den tur aspecto, caya, scol, hospital, noem maar op. Kiko kiko ta bo concern grandinan? No, en berdad mi ta kere wak, mi ami ta kere den un relashon ku Hulanda, mi pone kla, mi ta kere un relashon ku Hulanda, pero nos a papia di un un ekonomia ku ta krese tur dia, ku a pone ku en berdad sierto kosnan den komunidat aki no ta den balansa. Nos a papia di un nos a papia di un di un desaroyo ekonómiko, pero nos a papia di desaroyo sosial. Ki ta desaroyo sosial eigenlijk? Si si nos mira ku nos hendenan no a bai dilanti. No. Significa cu tin un cos cu no ta bon. No, correcto. En berdad mi ta kere cu bo mira negoshinan, cu negoshinan ta crece aki na nan diferente posibilidadnan cu tin pa e hende. Ora bo ta papia di desaroyo economico, bo ta papia di desaroyo social. Esei ta nifica e hende, e hende local. Kico nos ta haci? Hoy bia nos ta tende hendenan papia di, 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 por ehempel lidernan, negoshantenan ta menciona cu. Nos hendenan ta floho, nos hende no sa ke, bo sa ku nan lun, pero nunka bo ta tende nan krea un motivashon kon ta saka hende ei for di su comfort zone. Esei hopi biaha ta trese dilanti, anto kiko ta kiko ta e kosnan ku nos No por sa hasi. bini e negoshante, esun ku tin sierto poder pa por krea, no, hende ta floho, hende no tin no tin smak, hende no tin interes, pero kiko bo ta hasi ku esei? Ya. Mi ta bon pa hendenan ku ta skucha komprendé ku loke Robbie ta hasi komo persona i loke bo ta analisá komo persona mi ta sostené shen por shento i no ami so i paso mi ta sostené e ta korekto pero e ultimo rapòrtnan ku a sali riba Boneiru su situashon e ta bisa bo loud and clear Boneiru tin un ekonomia kresiente e ta briliante den region. prosperidat di Boneiru ta kresiendo, pero, e pero, el a bisa pero e prosperidat ei no ta yega kaminda mester yega, e bo tin diferensianan grandi den entrada di hende, bo ta mir'é tambe visualmente den e kalidat di bida den barionan, bo ta mira diferensia den bario A ku bario B, diferensia grandi. Dus e bèrdat, anto ta bin e di dos, ayera kasualmente un un hende yama bisa, e ta puntra dikon e boneriano mes no ta probechá di loke ta pasando. Na sierto punto, na sierto punto, pero problema ku yega kinan, no se bisa porque ku bo a referí na dje den relashon ku Hulanda. Por ehempel, interes pa Hulanda t'ei, nos tambe mester ku e tene i tambe un di e kosnan, por ehempel VWS. Dos aña pasá december VWS tabata na Boneiru. VWS a sinta ku tur organisashon pa wak kon nos por mehorá sierto kosnan. Ami den den un di e reunionnan sintá einan mi a bisa e sekretario di di minister mi di mi a bis'é bo sa si nos ta si nos a kuminsá ku ora bon nos tur e añanan ku nos tin awor aki diesinku aña dies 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 ku nos a kuminsá si nos a kuminsá dies aña pasá no diesinku aña pasá awor mi sa awor dos aña pasá tres tres aña pasá si nos a kuminsá ku tur e e partinan sosial ku nos mester mehorá si nos a kuminsá ku nan diestres aña pasá stap for stap nos no mester ta atras asina atras tambe mester bai invertí hopi sèn pa e retraso pa no e retraso ei pasobra en bèrdat en bèrdat VWS ta bai hinka sèn nos ta bai e sosten di Hulanda den diferente di e e sektornan aki pero nos ta atras nos ta atras ke men di ke ta pasa den esei nos no nos no ku esakinan tene mustra e importansha. Ora bo bisa nos, nos aki òf nos ku nan? Nos ku Anto nan. nos ta nifiká nos tur dos. Sí, nos tur Tantu dos. Kralendijk komo Den Sí, sí, Haag. mi ta kere, no, Den Haag tin un, tin un responsabilidat p'esei, no? Mi ta kere nan ta tin un responsabilidat, di kòrda RCN ta aki nan, Sí, ke men di nan tin korekto. bista kompletamente ke Ki ta sosodé pasando, den sí. komunidat aki. Korekto. Ke men, pero nan, nan tampoko no hasié, pero nan a, nan a mustra nan responsabilidat. Di e parti di Boneiru mi ta kere hopi kos a sosodé, pero nos a kai atras. E, e por tin te maken ku echo ku na Boneiru e, ami a mira atu sin me, sin mene malu, E orguyo ta bisa si, pero wanta nos mes ke hacié, wanta nos mes ke hacié. E e esei no No, ta no, no biba ainda. directamente. Mi, mi ke mira asina den forma. No eh, mete den nos no, lugar. Si ta, ta, bon, Esei ya, mi ke no, ve. si, si, si ta tie parti, ei, pero e parti ei no tabata parti ku stroba, si, Ma komo riba, ok, esaki. Pero ok. si, si nos papia di, di, di por ehempel, nos ta kere ku nos tin relashon ku Hulanda, tin e relashonnan, no, nos no ke pa bo ta metié aki den. Nos mester komprondé un kos. Nos ta un parti di Hulanda, nos ta un munisipio spesial di Hulanda, esei ta nifiká ku. Nan tin ku e bisa. Nan tin ku e bisa. Kon bo drei? Pero, pero nos. Bo tin ku hasié den kooperashon, si. Si, bo tin hasié den kooperashon. Ku rèspèt pa otro. Den Tweede Kamer bo tin ta tin sierto hendenan dos aña pasá tabata bringa pa nos haña mas outonomia di pa loke ku ta Boneiru òf nos ICBSnan pa nos por tin. Mas ku e bisa. Mas ku e bisa di nos situashon. I hopi biaha bo ta mira ultimo temponan aki kosnan ku eigenlijk ta un yamada. Problema Selibon, otro problemanan ku tin ta un yamada. Bo tin mester un ayuda, no ta nada. Kuantu ta kita? Un bergwensa. Kuantu ta kita? Mi ta parti di, mi ta parti di di Hulanda. Dus abo lo ta un homber na fabor di e, no e modelo di konflikto, pero e modelo di Koperashon. Klaro, pasobra dikon? Pasobra, pasobra e ta ami, ami personalmente ta manda un karta pa minister di Hulanda, un vise premier di Hulanda, mi ten un kontesta mainta pa loke ta sosodé eigenlijk den e problemanan sosial ku mi ta tin kritika ku baña pasá. E ta kontestá mi, segun ku mi kita kita pa nos politikonan, nos lidernan, nos hendenan den den OLB, nos nos diputadonan, nos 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 hendenan sintá den Eilandsraad. Pa lo ku e telefòn yama bisa. Ku telefòn yama bisa nos ta den un situashon akinan. Nos mester di bosonan awor aki pa nos por sinta huntu wak kon nos a regla e problema aki. Esei ta ta yega mi na e pregunta ku ta nifiká ku nos, na mi nos lideratonan di pais mester, ya mi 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 atrobe mi ke zona menospresiante pero nan mester haña un training Kon hiba nan posishon pa bo tin ku lobby? Pasobra ta parti di e. Si, si, nos a parti di e koki. Si nos ke òf no, nos a parti di e koki. Awor Mi por imaginá mi ku ora bo ta den tènis, bo tin un bon bròder na Kòrsou òf na Aruba, bo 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 tin bo bo ta ku e telefòn ya bo si tin bròder mi ta den un kos aki. Mi ta kere di ora mi a lanta mucha mi a mira koe klaramente kon kon sierto lidernan tabata lobby ku otro pa nos a logra. Si imaginá bo mes, no e tempu nos a biaha. Ku mucha humilde. Si un dos plaka den un saku, biaha bai di un punta pa otro. Ta dor ku. Un ta yama, mi tene ke mi tin un grupo ku ku bai aki. Mi mester di sosten, nan ta sostene bo aki aya. Esei a sosode, ke men lobimentu no ta nada nobo. Nada bergwensa. Nada di bergwensa. Anto loke nos papia di bergwensa, mi mi ke trese aki dilanti tambe, no? Por ehempel, e palabra bergwensa of sinbergwensa. E palabra, nos mester a siña, nos mester saca nos comunidad, nos hendenan, nos bonerianonan no mester bira sinbergüenza. Awor, laga nos comprende e palabra cu antes. Si, e ta, e ta zona malo. Asi, E ta carga cu. Asi, antes, por ehempel, nos. Provechador bo ta. Si, si, no, antes nos a worde doctrina. Si. Mi ke pa nos comprende cu nos worde, nos como boneriano worde doctrina cu sinbergüenza ta algo robes. Si, corecto. Pero. Mi me mi mester ta mi mester mi no mester tin bergwensa pa mi aserká bo nochi Sí. ku un problema ku mi tin. Korekto. Anto esei nos tin den nos den nos E e tei. E tei. Sí. Anto esei loke nos mester saka for di nos. Mi a mi ta kere. E ta un veneno tiki den nos kurpa Esaki nos mester esaki loke nos mester saka for di nos komo boneriano pa nos lo por logra Sali mas dilanti tambe por ta probechá den i tambe sostené otro, no? Sí, sí, lógico. Probechá bai dilanti den e ekonomia òf loke nan ku ta sosteniendo Boneiru ku te ainda tin nos parti di dje i nos mester por probechá. Manera bo ta bisa un idea robes Bo por bring'é ku un otro idea. Den e kaso aki e idea robes ku ta tin ku sinbergwensa ta tin un palabra di mal kargá, bo ta bo ta bisa awor ki ta bisa e no, sinbergwensa ta malu, sinbergwensa signifiká mi no mester tin bergwensa pa pidi ayuda, mi no tin bergwensa pa pidi sosten. Si, pasobra hopi bia e palabra sinbergwensa antes pasobra sinbergwenseria, osea sinbergwensa ta un palabra ofensa, no? Korekto. Si mi ta bisa esei korekto? Asina ta ta, i nos a wòrdu doktriná ku esei. Korekto. Anto. Por ehempel, mi a biba na Kòrsou. Bo sa ku na Kòrsou mi a siña e diferensha, no? Por ehempel, tambe den esei, pero tambe e parti di tin bia un hende ta ofendé un otro, ofendé no, e ta hasi mal uso. Mi bo sa kon sinbèrgwensa, p'esei hopi bia nos ta kere ku ta sinbèrgwensa ta hasi, bo sa kon ta hasi malu pa bo pa bo haña un un ayuda pa bo bai dilanti. Hopi bon, mi ta mi ta apresiá uno ke si nos bòlte e ta henter den otro otro dimenshon. Si, si, nos mi ta kere esei ta loke nos falta, pasobra nos a wòrdu doktriná. Ku un palabra. Pero esei ta nifiká ku, Robby, bo a kohe un ehèmpel, mi awor den kaminda kisas nos bai buska hopi mas ehèmpel, pero e ta duna mi si e e forsa pa bisa ku eigentlik henter nos edukashon a wòrdu di tal forma hinká den otro ke no a lanta nos komo hendenan positivo. Mi sa mi sa kon mi ke bis'é, pasobra hendenan ta mòndu. Hende tin miedu, tambe ta palabra, pakiko bo sinti miedu? Hende tin e bergwensa di di bisa di papia su idioma. E tin ta tin nan a siña bergwensa o balia tambú. Korekto. Anto bo ta mira, por ehempel, ku bo ta bisa wak di edukashon, tambe nos sistema di edukashon, no, ta imponé riba, por ehempel, sabiduria. Mi mester sabí pa mi por. Sí, pa mi por escalá. Mi por bai dilanti, si mi no dilanti. Sí. Mientras tanto ku tal bes fishi mi ta bon den mi man. Mi ta bon, mi ta bon, mi ta bon. Kultura, artista, korekto. To hopi bia nos a nos a neglishá ku hoy hende bo ta mira den edukashon ku ta pone eigenlijk un parti parsialmente mi ta kere ku Ta pone tambe ku falta ku hopi di nos hendenan. A keda atras. Ta keda atras pasobra. No pasobra nan ta nan falta inteligensia, no, mi sa, mi ta komple. Sa ta tin biaha bo mester antes ta lesa, komprondé. Anto si bo no por lesa bon. Òf bo por papia holandes bo ta bobo. Si, bo ta bobo. Pero tambe se por imponé riba riba bo ta bobo, bo ta Si, bobo, si, bo ta si. bobo. Como bo ta bati riba mi kabes di bobo. Si, bo ta bobo, bo ta bobo. No, i ta Ei bo ta bo ta bishendo ku un tema ku ta surpasá e rasgo di relashon ku Hulanda den e sentido e ta kuminsá na kas. Nos mester kuminsá habri. Bo mester tambe si nos por bai leu bek mira relashon di Hulanda tur mi rumòmber pro Hulanda. Nos mester si nos papia di struktura ku e kuminsá. Por ehempel e manifesto di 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 pro Hulanda. Tur tur homber por ehempel nunca no bay no bira minister. No. No bira statenlid. No. So semper el a kere cu e hecho aki nan por bay Hulanda. Pasobra den relacion bay Corsou asi ki Si si e tabata di acuerdo. E tabata di acuerdo no. Absolutamente no tabata di acuerdo e cu E relacion di Antillas ey si. E no e tabata pensa semper di con nos como isla nos bay dilanti. Di con nos bay directamente cu Hulanda. Nos a bini 25 30 aña pasa. Si si logico. Anto. Ami kuné por ehèmpel bai Venezuela, nos a ke kuminsá ku manifesto pro Hulanda, bai buska sostenen di e finansas, no? Paso un di sèn unda bo bai. Un di nos blanku bo por manifestá bo mes, pa bo bai manifestá bo mes un manera u otro bo mester por tin un por ta un flanèl Korekto, loke es, si. Mi mester por Pa hala atenshon. Mi mester por presentá kosnan. Anto nos a bai Venezuela 30 aña pasá, mi ku tur mi ruman hòmber sobra. Nos bai buska ayuda finansiero serka sierto hendenan ku ta ke yuda nos e tempu aya. Anto pa bo mira ku. E ta biba kaba. E koe tabata biba kaba fe tempinan. Tur eigenlijk defuntu. Ami eigenlijk sostenia e prome ku partido pro a lanta. Despues partido pro a lanta den aña 2003. Nos nos a krea un. Un idea kon nos ta por besi hoy. Despues tur e kos ta bin. Na momento ku tur e e kòrda muher mi ruman ta kasá Herbert. Korekto. Tempu ku e promé e promé hendenan ku a yega pa trata hinka e struktura den otro ta ami ta un esun nan promé ku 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 diputadonan a ser rekonosí kende nan a sinta skucha i papia riba E relashon ku mester bai bira ku Hulanda, no integrashon e tempu pero nos tabata nos mes ta kontra integrashon sin sa ku nos mester bira integrashon komo pasobra komo isla chikitu den leinan ku tin nos tin ku integrá. Pasobra di kuné tin ku pende. Tòg ta bunito pa bo bis'é pasobra bo bisa bo ta ke un relashon ku Hulanda mi ta maginá mi den un posishon hopi outónomo manera Aruba ta mi ta bisa manera Aruba ta awor manera Aruba ta pero e bèrdat e bèrdat kiko ta e bèrdat. Anto bo ta bisa bo a realisa cu lo ta bay asina? No, bo no realisa su mi a bringa un pelea perdi eigenlijk pasobra mi mes e tempo ta kere cu nos nos mester lo tabata mas autonomo. Sin e parti di integracion e tempo ya mi ta kere no integracion pero relacion mi mes pero despues analisando sintando na mesa cu tur e sabinan ey cu prome cu nan a papia cu tur e politiconan mi ta kore cla cla con nan ta trata moda di splica ta kico ta e cos cu nan ta kere den dje pasobra Komo isla chikitu ku no por mantené su mes, anto bo ta bo esei komo islanan ultraperifériko. Hopi hende no sa e palabra i mesun den tempu ya ta ke palabra ta nifiká. Anto e tempu einan por ehèmpel dus splikashon di Sí, bo ta di Madeira, un isla manera Madeira. E paisnan ku e islanan ku tabata wòrdu kolonisá, dominá pero ta tin relashon direkto ku paisnan madre ke eseinan. Ok. Awor e palabra integracion a cay. E problema cu ami tin cu e parti di integracion no ta pasobra mi ta contra di dje of no, pasobra mi tambe ta kere den, mi ta kere mas leu ainda den independencia, pero ainda e no ta cla. Entonces ainda e pueblo, pasobra e integracion no ta full. No, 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 no pasobra en berdad asina, pasobra e parti di integracion tin su parti na Corabon. Nos, nos, nos a cay den Hulanda, den un teritorio caminda Hulanda en berdad a haña hopi beneficionan, no? Correcto. Pasobra e teritorio, cu bo bo mira e parti di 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 e parti di teritorio maritimo Hulanda tin den su man awor aki. Sigur no. Di parti di nos. 92 mil vierkante kilometer. Si. Anto bo ta bisa bo mes hallo. Si. Men nos como isla mester haña beneficionan bek for e cos aki. Pasobra no por ta asina ku nos ta duna so, nos no haña nada. Teritorio kaminda nan nos a pensa, por ehèmpel, kiko ta bai pa otro kos, peskeria. Nan ta pensa di ku e por ta, so e teritorio ei ta bai duna posibilidat di peskeria. Anto di ken e ta? E ta di nos. Anto den kuadro esei nos mester ke por krea un relashon kaminda ku nos ta sali benefisiá. Foi cosa ki nan si no en teorie dat heeft nan dat heeft geen zin. Pasobra nos mester sali beneficia for di e teritorio di ku nos For di e relashon ku nos ta krea. Si, si te koe nan mi ta kere loke ku falta den henter e integrashon aki ku tal bes nos ora nos a entrega nos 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 hasta nos partinan lokal kaminda ku Cuando ta bisa partinan di tereno a cay bek den man di Hulanda ke men di nos a entrega sigui entrega nos mester ta cauteloso si no mi ke men nos a integra den Hulanda pero tin teri tin tin cosnan cu ta eilandelijk tin cosnan cu ta landelijk caminda cu en berdad conhuntamente e cosnan ke mester bay na beneficia e isla no. Si laga nos duna un ehemplo pa nan comprende bon mi ta bay na Hulanda na e tera firme. Bo tin un un provincia cu yama Groningen. Den Groningen tin e tera gas. Pero Groningen ta integra den Hulanda, e ta parti di e pais Hulanda. E hecho cu Groningen ta produci gas, cu Hulanda ta produci, ta henter Hulanda, te na Zuid-Limburg, ta probecha cu tin gas aña na na Groningen. Ok. Dus mi bai bek riba bo. Bo ehèmpel, nos a integrá den Hulanda, dus lo bo ta sali for di punto di bista, una bes bo a bira parti, mi ta disfrutá di tur e bonnan ku e integrashon aki ta trese kuné, pasobra si no mi por integrá mi. Sí, sí, mi bo haña tur e kosnan aki nan di mi. Pero bo mester por duna bek. Un di e kosnan nos a papia di peskeria, nos a papia di posibilidat pasobra ta den e teritorio maritimo aki e e peskeria por sosode. Pasobra bo por sosode kant di tera? No. No. E bin bai ei den pe por sosode anto parse ku tin sierto benefisionan. Seguro. Ami no ta eksperto den e parti ei si, pero si mi ta imagina mi si bo ta trese un pensamentu, un idea ku peskeria lo por trese benefisionan pa nos, anto ta e hulandes. Tin ku bai benefisiá fe dje. Nos mester kuminsá pensa kon peskeria, nos piskadónan, nos traha botonan, barkunan, pa tambe drenta den tereno. No ku ta wòrdu trahá dor di pa hulandesnan i pa hulandesnan. Bon, einan mi tin un punto ku mi ke diskutí ku bo. Mi ta yudando Piskabon, ku ta e organisashon di di piskadónan na Boneiru, i e muchanan hóben ku ta piskando. Den un presentashon dje un dje piskadónan na Konseho Insular di Boneiru e ta bisa tende e hecho ku nos ta tira fèts, e buinan den den awa, ta duna un resultado positivo. Hopi piská. Un dje tipo di piská ta buní. E hòmber a bisa den e reunion ku e buní ta bini asina tantu na kantidat ku nan no ke sigui piska nan pasobra nan no tin merkado riba tera pa sali fe nan. Dus nan tin ku laga nan. Oké, ora e lanta e idea di kon no ta kue nan tòg, prosesá nan, warda nan, anyhow, mi ta bai den detayes esei, i asta pa eksportá nan. Wèl, Robby, ora mi a tira lei, mi a tira e balòn ei riba media sosial, e atake ku mi a haña riba e idea, mi por a komprendé. Dus hende a kuminsá bisa, ta koi loko. Ta imposibel ku bo ne ni pa nos mes nos nos no tin. Si si pasobra bo no mester mir'é tambe nan no ta komprondé ku e nunka nos por ehempel e teritorio ku kaminda ku ta kuminsá ku peska ei un ta esun ku nos a piska por ehempel kanti bo sa kon bai punta pa punta enton tin ki mas afó anto einan tin e piska ei. Ku e nort di Boneiru mes hopi no bai piska te ariba. Bai te bai si bon barko bo bai pa bini akinan i tur e teritorio ei. Tin hopi piská. Pero mi pregunta ta dikon no ta drenta den nos ku en te ainda, mi ta komprende ku en te, pero ku nos por desaroy'é pa e bira un parti asina fuerte ku ta hasi nos awor, awor ta bin e bunita palabra, politikamente kisas no, pero ekonomikamente nos ta kuminsá bira mas independiente, pasobra nos ta produsí nos propio kuminda. Awor ku nos ta dependé di tur hende pa trese kuminda pa nos. Sí. Mi ta kere esei ta algu pasobra. Papiando di teritorio, papiando di si aki un par di dia mi no sa directamente ke ta pasobra a papia na Hulanda tambe a papia over di di pesca den e teritorio ei ku ta for di como bisa for di teritorio di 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 costa ku ta den e teritorio ku ta kai bou di Hulanda ei ku tin e posibilidad di pesca. Awor Otro un kos ku ta bin aserka, nos a papia di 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 fishi, ku eseinan, nos a papia di edukashon kon di fishi abo piskadó traha un boto, traha un barku, eseinan. Hulanda, Hulanda tin. E konosementu? E konosementu di barku, ta traha mihó barkunan na mundu. Dikon no ta trese, krea un relashon einan, nan kaminda bo ta traha barkunan, botonan un tiki mas grandi aki. Ku e ayuda di Hulanda, pasobra nan nan tin e e e sourcesnan. Nan tin e medionan pa por financia y tambe e laat nos bisa e sabiduria den parti di esey. Nan caminda bo ta traha botonan cu por drenta e laman ey bay pisca. Keda dos tres anochi afo, siman afo. Si, bay anto mi ta kere sigur sigur tin espacio pa esakinan. Ok, ke men ke men segun bo, si mi por conclui un pida akinan rato, Kami e relashon riba su mes ta bon eskohé, pasobra bo ta realisá ku nos no por nos so, nos ta chikí, pero e manera ku ta yenand'e, dunand'e kontenido bo ta sinti sierto defisiensia No, klaro, mi ta kere, ama bo le bin bèk riba e parti kaminda ku nos ta den un relashon ku Hulanda, mi ta kere esei no ta, no ta, mi no ta duda den dje. No ta na diskushon awor. No, pero mi ta kere tambe ku tin sierto kosnan ku bo mester por probechá mas mihó di dje. Meskos ku kualke otro, nos ta papiando te nos ta un un bijzondere gemeente. Esei ta nifiká ku nos tin sierto derechinan. Bo ta bisa manera por ehèmpel bo bai Hulanda aña pasá dos bia Romega di dos bia nan puntra mi bo ta kinan dos luna pasá bo ta kinan. Ki intenshon bo tin? Di mi di mi di kuantu kos aki no. Mi ta bini di un gemeente di Hulanda. Bonaire ta un gemeente di Hulanda. Ke mi por bini akinan anytime ku mi ke. Awor mi ke trese un problema so. No, no. Nan a pega mi den muraya un rato puntra mi yen kos. Anto sa un sorti kos asina. Mi ta Kos mes asina. Mi ta bini di un gemeente di Hulanda ke mi tin tur derecho mi ta bini akinan. Anto biniendo bek riba esei mi ta kere ku nos nos mester por probecha di sierto kos. Nos mester por krea un relashon. Pero mi ta manera nos a bisa anteriormente tin sierto kosnan ku a bai muchu den man di Hulanda. Nos a, eigenlijk segun ami tin sierto kosnan wòrdu entregá. Bo tin un ehèmpel? No, no. Bai dan kapt'é bon? Sí, sí, but no, so mi ta bisa manera terenonan mes. Aha, oké. Kadaster. Tur un kadaster ku ta kai bou di Hulanda. Sí. Eigenlijk ku ta algu ku mester ta kai den teritorio lokal, na lugá di kai den teritorio sentral. Sí, mi a komprendé. Anto, Pa tin, pa tin e palabra ta asina ta ku mi ta kere ku sierto kos asina ta benefisiá nos mas. Ok. Mi ta kere. Awor kon nos mester hasié? Pasobra bo tin dos kos ta kana pareu, no? Bo tin un gobièrnu ku un konseho insular ku tin ku sòru pa tur dia atendé ku e kosnan di tur dia di su pueblo. Roi, kaminda, hospital, whatever ku tin ku tin ku atendé. Pero bo tin un tema ku abo ta trese ku ta pidi tempu, estudio, Pa bo hasié bon. Pa bo bole bai hasi un kos ku mañana Dios ke bo bisa pa karamba. Kon un ta yega e ora pa tin un komishon òf un kos ku ta sinta analisá. Pasobra nos a kuminsá dje sinku aña pasá, pero nos tur sa ku nos Hulanda tambe sa ku nos no kuminsá perfekto. Tin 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 klaro pasobra e a papia tambe mester lo por bin kambionan den e leinan reglanan ku tin den leinan ku mester por bin sierto kambionan. Mi ke men di Nos un Ta den beton ainda nan. Si, a pone na enanan mi ta kere e sabina mester por revisa atrobe no cierto leynan cu tal bes cierto e tambe esnan cu nan a impone riba nos y esunnan cu tin cu tambe cu mester worde drecha tin cosnan cu ta hopi bon. Nos ta sincero tin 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 leynan cu ta proteha nos akinan pero tin leynan tambe Cu a poderá un tiki di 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 e isla caminda cu A kita su autoridad, si. A kita e autonomia, a kita e autoridad, keseinan mi ta kere tin mester den espacio pa den por por flexibilisa cierto cosnan mi ta kere den leynan y mi ta kere esey ta den mannan di sabi sabi sabiduria de Si, si, logico, mi ta hoor. Keseinan bo por y tambe loke bo ta bisa mester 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 por trace back no kico ta bon den henter e e e nos nos relashon, nos integrashon den Hulanda. Kiko e bèrdat, kiko e bèrdat ta bai bon, kiko e bèrdat ta bai ménos bon. Sí. Nos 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 mira klaramente ku tin sierto kaso no bai bon. Sí, sí, sí. Di ke kon nos por. Bo sa ki ta, bo sa ki loke bo ta bisa ta shen shen, pero bo sa a traha un rapòrt na 2015 ku yama Sinku aña huntu, asina su título ta, anto e ta un evaluashon den kual entre otro a sinta Glenn Thodey, pa evaluá kon e promé sinku añanan e bai. Anto tin poko indikadó ku a mustra klaramente loke bo ta trese ku kos ta kaba robes. Por ehèmpel, un relashon di enemistat entre nos gobernantenan i gobernantenan na Den Haag. Nan ta pará kontra otro en bes ku otro. Boneiru ku tin e persepshon ku ta imponé kos riba dje en bes di traha huntu kuné. Nos nivel di bida ku tabata hopi abou, bon esei a drecha poko ku drecha onderstand etcetera, pero un ta esei so tin. Nos retraso den nos infrastructuranan, entre kual mi ta menshoná kanchanan deportivo dis pasobra ta bo área di trabou òf bo área di interes, pero bo tin mas infrastructura, nos waf, nos aeropuerto, nos kasnan, nos edificionan público. Anto mi a sinti ku muchu tiki nos a kue e resultadonan di e rapòrt ei i e rekomendashonnan hasi den dje pa mehorá, sinta huntu, analisá i traha un plan. Dus, anto e ora bo ta kada bes bo ta bòts no. So kada bes bo ta kue un pida so dje wòrs. E snechi si wak henter e wors. Mi ta kere, mi ta kere esei ta loke ku, por ehempel mi tabata pidi un par di hende pa manda mi informashon spesialmente Sí, sí, pa diskushon. Nos bai kombersá awe pasobra tin kosnan di interes Korekto, lo. general ke men di en bèrdat nan Dal bai, si bo haña, si, nan bini bai buska en bèrdat Dal bai. e kosnan ku ta ta toka nos, no? Anto. Pasobra ta bon pa kompartí temper un hendenan ku tin tiki sabiduria. Por Lógiko. ehèmpel, ora ki waf di piskadó, segun kos ta ta parse chikitu pero ta grandi, mi tin problema. Aña pasá mi tin mi tin kuater aña ta skibi tokante waf di piskadó, asta mi a toka papia tin bia mi ta papia di kos robes kontra Stinapa, hende ta kere ku mi ta kontra Stinapa, kaminda ku mi no ta pasobra ta tin sierto palabrashonnan. Pero anyway, e punto ta wat betrèf waf di piskadó. Februari e aña pasá, a ta un aña atrobe ku e situashon deplorabel ei a bini den publisidat asina grandi kaminda kuater aña pasá a drecha wafe. Sí. Ke men di den kuater aña di tempu El bai atras. El bai atras. Anto So aña ta tin pasá mantenshon. anto ta tin mantenshon di nada, ta tin un hende ke men ken unda e maneho ta, ken ta falta, ken ta duna e maneho riba e wafenan. Pero aña pasá, februari, ke men a pasa un aña ke men ku a bini den publisidat. I nada no sosodé. Pa colmo mi tin hende a reclamá mi cualkier informacion mi no por bay lese directamente. No. Pero Como bisa cu ke básico. yuda, cu ke bin na yuda sa con fácil ta e montante eigenlijk mi no tin si ta manda e montante di mas o menos cuanto cen lo por tin mester pa drecha waf ei. Wel mi ta bezig pa pa bo impresion mi ta bezig pa bay bek den historia di e waf. Mi ta spera cu mi ta logra ñe ta meneer Jozef Ridderstaat. Mi si e ta scucha mi mi ta pidi e yama mi. So maña sa cu te a trae e waf. El a trae waf riba enkargo di web. Web a regalá komunidat di Boneiru relashoná ku su 35 aña di eksistensia. Nan a regalá tantu e waf djaki komo e waf di Sorobon. M'a papia ku eks direktor di web, el a di, si, si, el a duna mi di konosé ke e web, e waf ei a kosta e tempu ei ochenta mil florin. Anto e manehadó, anto e hopi interesante, ayer nochi ma, so bo sa e dianan aki tin basta diskushon riba dje, e manehadó di e waf, e kuidadó dje waf ei tabata defunto Ismael Soliano. Pa e promé dos añanan e ta barié mi ainda, e ta hasié limpia, etcetera, etcetera. Despues el a bisa ku ta tin, e ta kontento òf e nan ta kontento, el a entregá bèk, un ta tin mantenshon mas. Dus, awor, wanneer bo tin rason, dus mi ta bai bek, mi ta bisa, bon, e ta un waf di piskadó, dikon nos ta lag'é deteriorá kaba na nada? Sí, i e ta un nesesidat, pasobra mira bon su uso di e waf, ta un kaminda piskadónan ta bin, nan por pone nan yega ku nan piská, whatever, nan ta baha, nan tin akseso einan, pasobra no tin otro kos, Abo bon por ankra tur kaminda mas segun reglanan di Stinapa, ya, ku ta eigenlijk pa ami tambe Stinapa tin un tiki poder di mas wat betreft no ta yega na un organisashon ku tin ku duna por ehempel konsehonan. Anto nesesariamente bo si bo konseho ta Completo, bo conseho ta bon. Mester bin na un consensus hunto cu gobierno pa nos por, pero no, ora cu ta impone cierto reglanan, esey mester keda wordo handhaaf. Mi ta kere cu aki no ta bon. Pero anyway, esey ta mi pensamento. No ta nada di mas. Ta mi pensamento. Pero unico cos mi ke den discusion cu mi ke dicidi cu ora si cu ta Stinapa ta e polis di gobierno. Si, si, si. Ta gobierno ta, Conseho Insular ta pone e reglanan. Si. No ta Stinapa. Ta p'esei mes. Sí, si nan a por duna P'esei mes. sí. No ta konseho. Hoy bia e konseho di Stinapa ta wòrdu tumá. Ah, esei ta bèrdat. Esei sí mi ta Esei disku. ta punto. Pero di aki banda mi so tin ke mas sabí Sí, ta p'esei mi ta kere ku mi no a kumida kontra Stinapa. No, natural, absolutamente ku no. Mi ta kere su derecho a eksistensia, ta kon ku nan ta hasi, ku tur e trahadónan ku nan tin, ku ta nos hendenan. Sí, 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 sí. Ta, ta, ta. Ku e por ta kontra? Absolutamente ku no, pero sí mi ta kere. Ma asina tantu informashon ki nan ku por ehèmpel gastunan ku renovashon i kosnan ku. Eso e ta duna idea. Sí, ta dunando planta i idea ki nan riba kosnan mi ta kere den futuro un manera òf otro nos mester por papia riba kon aki pasobra ta di interes general. Infrastruktura tambe nos papia di waf. Hende ku tin sabiduria ku ta willing pasobra por ta djis pa kontrolá e wafinan i e koe ta sali un montante la manda mi no mi sa e montante nan awe mainta pero Bo bo kai riba dje mesora. Si bo kai riba dje direktamente ora aki pero hopi informashonnan mi ta kere ku ta Ku ta bal la pena. Ku ta bal la pena pa trese den publisidat i pa mehorá kosnan ku eigentlik manera mi ta bisa wak tin kosnan ku ta bai Menos bon te cuando bo tin cu drecha, toch? Correcto, si. Te cosa cu ta bay bon bo tin cu mantene. Encuadre esey esey ta gobierno su responsabilidad cu su fondonan cu e tin, cu tin cu cubri cierto gastonan. Pero mi ta kinan pa bisa gobierno kico cu gobierno cua. No, mi ta kinan pa critica gobierno pa trece cierto cosnan dilanti mi ta kere. Ku ta na benefisio di nos komunidat, ku ta di suma interes. Mi ta mi ta kompletamente di akuerdo. Wak ta hopi hende ta interpretá ora bo trese dilanti komo si fuera. Ama ami ami ta keda for dje punto di bista no wak ken ta den gobièrnu. Wak ki ki meta un gobièrnu tin pa su pais. Si tambe mi ta kere si ku nos mester ku nos gobièrnu mester bira mas transparente. Pasobra komo so tin sierto kosnan tin un tin un henter un plan struktural pa loke ta. Aeronou tin un plan masha bunita mes. Ami ta bisa e plan aki mi a mira i mi a keda mi a keda asombrá. Mi di ese plan aki ta un plan mester bira segun ami mester ta un plan ku e pueblo mester sa di dje. Bai kuné den barionan, mustra komunidat ku tin sierto kosnan, Kiko ta kiko ta bezig kuné, kiko nan nos falta, kiko mas. Bo sa por aportá, pasobra bo bo pone idea tambe. Si, hende di hende hendenan ku ta ku ta mi mi a keda asombrá manera mi ta bisa bo nochi di e plan di RNO ku tin pa Boneiru. Dus mi ta kere ku e kos ei mester bini den publisidat i pa mira kua di nan, pasobra en bèrdat nos ta papia di tambe di kompanianan di nos konstrukshon ku por ehèmpel tin kosnan ku tin den planinan ku mester sosodé ku te hende no sosodé. Bo sa kon dus kaminda bo nos ta papiando di si ekonomia tin ku drai esei ta signifiká ku e kompania di konstrukshon mester mester move. Gobièrnu ta duna un parti hopi haltu na trabounan ku en bèrdat ta para Ku mester draai pone ku ekonomia draai, bo ta papiando di trahadónan, Sí, sí, lógiko, paga, lógiko. paga nan trahadónan, ku entradanan ku mas bien gobièrnu mester kubri, no? Mi ta kere parti ei, no, no pa, no pa kri, No, no, pero ta, sinceramente, no, no no, pa no, no, kritiká, laga, pero laga sí nos mi ta kere ta pa nos por por trese esakinan dilanti pa. Ei, mi tin ku bisa awor sin bèrgwensa. Papia sin bergüenza. Papia manera bo bisa. Sí, sí, sí. Bo bisa na kuminsamentu. No, pero wak, gobierno tin un rol, gusta of le gusta no, e tin un rol importante den ekonomia. Pakiko? Pasobra invershonnan públiko ta lanta konfiansa den invershonistanan partikular ku kos ta bai bon. Si nan, si bo bai Merka, bo mira ku bo ta kore, bo mira nan ta traha brug, ta tur ta publi, invershon, eh, kamindanan ta wòrdu deshá, aktividat. Si, si, kaminda ta keda wòrdu deshá. Ke men bo ta mira mesora, ta bo bai siguiente aña bo ta mira kanti kaminda ta lanta, òf, òf bo ta mira ta lanta un dòrpje, yen kas ta kuminsá wòrdu traha. Si, si, mi ta kere den parti ei ta hopi importante. Si, si. Den parti, por ehèmpel, e parti administrativo. Di nos gobièrnu e parti di kontroladó, so e parti atministrativo si su tarea komo, pero e mal bo ta ei den ta polítiko bo ta. Korekto. Bo ta keda polítiko. Kòrda bon bo ta bo tin ku hasi bo trabou pasobra kòrda bon si no nan ta klòp bo kabes di otro i tambe komo esun ku ta kontroladó ku ta sinta den eilandsraad mester ta mas. Nan ta mester funshoná. Mester funshoná hopi mas. Kan ta bisa bibu no den sentido ei no solamente hasi polítika di di pero trae nos trece ideanan con pa pa mehora cos mi ta kere esey ta loke nos falta manera mi a bisa anteriormente con un telefon bisa ki shownan ban yama Hulanda un rato si boki no ta cumini nos ban yama Hulanda un rato pa nos por mehora cierto cos mi ta kere what does it take. Den mundo politico y mundo gobernante a mester e lobbyist bo di cu lobby. So, kos preto ku blanko òf kos di enfrentá ta tur ora. Tin bia bo tin derecho, pero bo no ta hañ'é pasobra e manera ku bo a bin bin papia, e hende ta dal sera ei abanda. E ta bisa te, bo ta kere ku bo so por, bai hasié bo mes. Dus, mi ta kere bèrdat e punto ku bo ta bisa ei, mas kontakto informal Ku ku mandatarionan etcetera laga nan comprende ora nan bini aki nan laga sinta ku nan informal nan mira e dolornan ku nos tin lo yuda. Si, por ehempel ami tin papiando esakinan por ehempel un amigo di nos ku a lanta na Boneiru komo hoben tabata fractievoorzitter den Tweede Kamer di PvdA? Si, Partij van de Arbeid. Anto Tur ta un jòm ku tènis, esei nan ke mi ora mi pone su interes asina altu. Un tempu mi tabata skirbi hopi, anto mi ta fronte ku mi ta stòp skirbi, pasobra mi sa hopi bia bo ta krítiko, e anto pensa kritiká bo kritiká bo loko òf Bo bòshi bo ta buska. Anto mi di ku mi no, no, apsolutamente ku no. No, absolutamente. E ta, por ehèmpel, e ta bisa mi, e ta saliendo for di polítika awor aki, pero si ora bo santi kualke kos ku ta toka nos, ami, ora bon, mi ta polítiko, Pero mi tin relashon ku politikonan. Ke den Tweede Kamer mi tin relashon, mesun relashonnan ke men di si ami tin akseso na esei no. Ta e tarea di politikonan pa tin akseso ei direktamente ku nos politiko, politik Den Haag i krea un relashon ku nan. I en bèrdat boso komo manera mi ta bisa manera nos ta papia lòbimentu i spesialmente pa e kosnan ku bo ta mira ku no ta bon òf e kos ku bo ta bisa ku Hulanda spesifikamente ta pa imponé riba nos. Bo tin tur derechi di bisa nan tene kishonnan, ma en serio ke kos aki no. Dikon no? Ban mehorá e kos pero bo tambe mester ta prepará si no? Sí. Bo mester tin un No grita pa grita so. Mi ta kere no solamente reklamá pasobra bo ta Hulanda pero reklamá konsientemente ku sierto kos no ta bon. Ya. I sinta na mesa, sinta papia. Ami tambe tin den den asuntu di sindikalismo ku leynan laboral ta ta ku tur mi ta buska. Pasobra ta nan por yuda mi toch? Sí, sí, sí. Nos mester probecha. Pasobra ami tin conocimento di aki te aya, pero tin cos cu nan ta bisa bo tene cuenta cu esey, esey si por. Mi ta disi nan un ehempel masha simpel. Mi a yama uno bisa nan tene, mi ta mi sinti cu na Hulanda nan ta duna hendenan cu ta cobra onderstand plaka di vacacion. Pasobra cu tur trahador ta haya vakantiegeld. E di cu mi bon idea, pero corda si cu na Hulanda ta e. Hende ku ta en onderstand mes nan ta kita 5% tur bia ke haña su su uitkering ei nan ta retené 5% di dje pa un bia pa haña i dun'é na un gònchi bis'é awe bo bai ku vakansi dus un ta gobièrnu ta pag'é e hende mes ta traha su vakansi dus bo ta haña idea entonces e ta yuda bo Papia di di huisvesting of kas of vivienda tambe no ta un kos kaminda ku Hulanda 30% 30% di henter ta parti sosial. Kaminda ku si bo bisa bon, si bo mira bon, tin kos ta sosodé. En bèrdat mi ta kere Fundashon Kas Boneiru ta haciendo aprovechá di sierto kos. Mi ta kere esei ta na benefisio di nos komunidat. Esei mester sigui tambe pasobra esei ta duna, esei ta duna e posibilidat di mas trabou den nos komunidat i tambe loke ta importante di parti sosial di nesesidat grandi ku tin na bibienda aki na Boneiru. Hopi, hopi, hopi. Hopi. No, dal bai no. Mi ta, e, e, Dus, dus, dus eigenlijk bo, bo mensahe básiko ta atende normalisá e relashon ku Hulanda, atendé ku no, no atendé kada bia den, den sistema di pelea. No, no, no. Mi So, ta ta kere, no, kumini no, nos. no, absolutamente ku no a pasobra nos tin tur posibilidat i por la, por lo pronto los nos no sali for di Di loke nos ta di. Oké, oyente bo ta na liña. Aló, bon tardi, Robbie, bon tardi. Bon tardi. Mane, Robbie ta un ehempel. Mi ta combersa cu Robbie Bars ya, e ta bisa mi caminda cu e ta y mi ta drecha e lugar, pero nos mester siña comprende un cosa bon. Tin cosnan cu ta tarea di gobierno tin cu haci, no ta hende particulier ni sector privado mester hacié. E cosnan cu gobierno tin cu carga su responsabilidad ta debí cu nos ta paga impuesto, nos ta paga ambtenaar, nos ta paga deputado, tur henter e funcionamento cu bo mira esey ta placanan cu ta sali fe e sector empresarial, laboral, priva, anto gobierno ta haya placa di belasting, nan yuda nos hendenan, anto gobierno tin e e e autoridad, e tin e deber, e tin e responsabilidad di drecha cos. Ki bo pregunta ta ori? Cosnan cu tin cu haber cu nos situacion di biba. Pasobra Robin mes ta bisa mi tur ora caminda ta ey, basta tempo, hopi tempo, mester drecha e lugar, ta tarea di gobierno, gobierno Sí, ke regla. correcto. Ok. Awor dikon nos no ke hasi nada? Anto sinta den gobierno ku un computer den cuatro muraya tur dia ora eleccion kanda pidi voto, anto pueblo tin ku kria e pasobra ta un grupo di hendenan ta aparentemente ta ta un otro nivel di pueblo, pueblo tin ku kria nan ku su placa di belasting pero nan ke produci nada pa pueblo. Dikon nos ke biba asina? Mucho felicitacion. Sí. Bo ke reacciona? Si bo ya si, mi ta kere bo esa hoy bia ta trece su comentarionan y tambe ta e ta trece su preocupacion. Si, ami tin problema cu e. Ma e ke so creo cu tin dos banda. Si bo bisa ami cu bo razon e hende den politico esey ta referi na dje cu no ta haci nada anto cada cuatro aña e ta pidi bo voto eigenlijk mi ta bay para den banda e votador bisa e tende Bo no vota pa e meneer e mas no. Pasobra e hasi su trabou. Si mi si mi contrata bo como tennis docente di tennis, anto ni un mucha mi siña si bo busca un mi ta sigui bisa bo bisa bo don Robby nos ta keda bon amigo pero danki no. Ayera por ehempel mi sa entrenador coach di Brazil a wordo kita pasobra mi imagina bo e score cu Brazil a perde contra Argentina. Bo ta papia di manera pero mi ke tok Sí, dal bai, dal bai. riba infrastructura eigenlijk ku ta di parti di gobierno mi ta kere mester por boso kon buska hasi un lista di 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 infrastructura kosnan pa drecha eigenlijk na Bonaire y presenta nan malekon e kayanan turistiko kaminda di Rincon kaminda Bruchi Yange ey mi ta kere kosnan ku. Ta ta Hulanda por sostené nan pa nan wòrdu hasi Pasobra nan ta kosta sèr. No, dus mi ta kere sa kinan ta un dekonan ku tambe eigenlijk ta preokupashon di nos hendenan kaminda ku mi tin relashon kuné en bèrdat ta trese nan preokupashon dilanti mi por trese dilanti mi ta kere den forma akinan mi ta kere nos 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 ta riba e kaminda. Kaminda e atrobe e mensahe ta traha bo inventarisashon di loke bo por papia ku Hulanda kaminda ku Hulanda duna bo yudansa. Oyente bo ta na liña. Un felis merdia nochi, un felis merdia pa Robby tambe y tur bo radio escuchanan cu de la nochi di Pisca Bon. Si, mi a tende radio awor ey anto mi ta scucha loke nan cu Robby ta bisa completamente corecto. Nochi bo tambe a duna bo parti cu tambe ta klop mescos. Lo mi kier a agrega algun cos acerca. Paso hopi ya mi ta wòrdu tumá na malu. E gobièrnu anterior. Te nos nos a usa e palabra di Robin, sinbergwensa. Bo sinti bo sinti ku ta wòrdu tumá sinber papia bo ku sinbergwensa. Ami ami lo sigui papia. Mientras tantu mi ta sali na defensa di piskadónan yama mi sinbergwensa nunka. Mi mi ta wòrdu. No, ta yama bo sinbergwensa. Juist papia sinbergwensa. Nos ta yama bo sinbergwensa. Nos ta yama bo No, no, yama. No, pero mi ta bo ta serka. Yama mi sinbergwensa mes tambe. En todo caso nochi, loke cu ta pasa ta anto mi ta reclama ora cu mi ta reclama y mi ta reclama funda, documenta y cu motibo. E gobierno anterior y anteriornan, e fayo garaval cu nan haci over de wafnan di piscador, tanto esun na Playa Pabao como di Sorobon, ta cu pa cuminsa nunca no ta tin mantencion. Di dos, no ta tin un maneho pa e wafnan. I i di tres, e kos a bai fen man, anto ora ku ta lat kere hasi algu. Anto pa kaba koroná e obra, e waf a bisa nos, Robi, di kuater aña pasá nan a bai bisa nos di drech'é. No, nan a bai klafakiá, pega un par di palu pa tapa kapa ku kos ei. Anto einan nan a traha mal trabou, pasobra e waf awor kere bira mas pió ke ta ta, e ta sumamente peligroso pa bida di hende. Awor aki e situacion ta cu e gobierno actual kier bay haci algo na dje pero kier cu bay nada no a sosode anto esey ta tumando mucho hopi tempo pasobra ta un cuestion di tempo cu un hende, un piscador, un turista ta pasa door di e water y corta su curpa den e hero ney anto di nos ta laat. Anto esey nos ta lamenta di pisca bon no sa si tercelo kisas of ta haña cu nos ta tercelo pero nos ta papiando cosnan ku ta nesesario. Anto e responsabilidat di gobièrnu, no ta di piskabon, no ta di e piskadónan ku ta biba ei banda òf ku ta mantené, no, e ta un responsabilidat di gobièrnu. Anto nos ta haña lamentablemente ku e ta dura hopi largu. Anto wak e diputadonan ta haci nan bèst, anto nan ta pone e kos den skochi di e ámtenarnan ku tin ku traha na RNO, einan kosnan ta bai. Di robes pa pa drechi, di bon ku malu, pero nada no ta sosodé. Anto esei ta bisa ku bo ta haña bo ku situashon ku kada bia e tópiko ta keda bin dilanti, pero no tin solushon òf no tin mehoransa. E wapi Sorobon nan a drech'é. RNO e tempu ayá a laga un kompania bai traha e waf, drecha e waf, ku no tin ningun ningun kompetensia, konosementu, eksperensia, ekspertisio riba e tereno di traha un waf. Ok, mi mi ta komprendé ku bo a fortifiká Robby su ponensia. Bo bo mi ta dun'é un chèns pa reakshoná riba bo. Dal bai Robby. No, mi ta kere ku loke ta ta trese dilanti ta ta na su lugá. Mi ta kere en bèrdat un kos ku nos mester e tempu, no? E tempu en bèrdat ku a drecha e waf, e tempu ku a renob'é kompleto ku ta sinku aña pasá. Despues di un añanan ya kaba ta Bo ta cierto mira. cosnan ke men Pero no loke ta mira ku bisa, algo sosode. mi, mi preocupacion enorme ta esaki, e cosa ki ta den komi. Te awe mi ta mira un hende pone un borchi, cuminsa simpel, pone un Cuminsa borchi ta cuita. peligroso, Si. si bo subi Tambe riba dje ta ta riba bo bo mes. propio riesgo. Si, tambe ta importante pa por trece Ta dilanti, cos pero simpel. e punto ta tambe nos a bisa loke cu sa trece dilanti awor y tambe ta importante pasobra No loke mi a trese anterior mi a dilanti aña pasá februari a henter tur e gruponan huntu den publisidat un kos asina grandi Tur miembro di konseho insular a pasa a pasa un aña no a pasa diferente miembronan di konseho dikon nan no a sigui toka esaki pa por bisa den menos ku un aña lo por wòrdu drechá I ami ta bisa bo nochi mi tin hende ku e koi ta pasa wak den dos dia i. Mas lie posibel kuminsá traha riba dje. Si bo ke, mi lo bai menshoná bo. Ai, meskos ku hendenan ku traha, tin diferente hendenan ku por traha i hasi e trabou i i mi tin hende ku lo por hasi e trabou ei. Osea, tene ki ta balki di heru ku esei hende las do. Si, si, balki tambe e e palunan, e palu ku ta e palunan, e trabou di las do, e trabou di di heru i e trabou di e palunan. Ta dos kos ku Mi sa ami no ta experto pero m'a papia awe mainta un persona Cu ta bisa bo ta relativamente rapido. Menciona mi tambe eigenlijk e costonan mas o menos cu lo por tin Envolvi den dje. Envolvi caminda cu nan como compania a yega di ofrece y nan tin tur e medionan awor aki. Nan a ofrece no e numero reacciona ainda. Por ehempel e medionan t'ey no nan a ofrece directe pa loke ta waf akinan di piscador pero e medionan t'ey Pa por drecha waf aki mas lie posibel na momento ku nan tambe eigenlijk nan mes lo no a aserká pero mester aserká un hende puntra puntra kuantu sèn ku ta kosta pa por duna un un estimate si ta kuenta kosta eseinan i mi ta kere tin hendenan disponibel. Loke ku en bèrdat bo bai por ehèmpel na Sorobon, loke ku nos a kusa referí na Sorobon, mi por bai bèk riba eseinan, riba desishon ku a wòrdu tumá na Sorobon, no mi ta bon na altura ke a sosodé na Sorobon, pero no ta bon pa bai den den loke ku a sosodé, pasobra el a wòrdu hasí. Pero si ta asina ku ku loke a sosodé na Sorobon, tin otro hendenan tambe ku por hasi trabou, i akinan por hasi trabou polítikamente tin bia tuma un desishon, pero tambe ta asina ku. Tin bia te no te mihó desishon. No, no, lógiko. Pasobra tuma un poli a hasi uso di un un polítiko, òf politikeria, polítiko, whatever it is, pa pa por hasi un kos kaminda ku akinan ku ora bo loke nos a bisa. Tur hende, tur eiland sa ta bini a papia, a mira ke men abo ta kontroladó di koinanan i gobièrnu kuminsá tuma un desishon ora ki a tok. Si el awor aki ya nos ta den un situacion eigenlijk loke ta waf di piscador mester tuma un decision ma mas e posibel y tin e disponibilidad pa por drecha e waf mas pronto posibel. Correcto y mi ta kere prome cos ta a bisa ayer a handhaven toezicht departamento di veiligheid mester tene declara e loke ay onveilig pa hende enton bo tin cu advisa un hende si bo subi riba dje ta riba bo propio responsabilidad. Pero manera el a bisa si un of ta un hende bisa ayera, pero un mericano corta su piena. Ah, ta Idelda, Idelda Dresella. Parti de parti di ei permite kere con cu bay bin. Tur hende por tin un bista ta con e situacion ei ta nos lo riba. Pero en berdad no e puntonan tambe ta no chico para nos reconoce nos hendenan no den Esei ta hopi bonito. Ta conoce nos ta reconoce nos hendenan. Bo tabo bin cu idea cu un Hall of Fame? Si, si, si. Salon di Fama? Nos ei ta unu, eigenlijk di mas hende tambe, pero mi, mi ta bisa nan ku ami a kuminsá ku e idea ke 30 aña pasá. Di Salon di Fama, no? Di Salon di Fama, nos papiando esei pa deporte, pero nos papiando di, di parti tambe di rekonosé nos hendenan, balorá nos hendenan den trabou, no? Ok. Anto esei ta, esei ta unu, despues nos a bai riba e parti ei, prome nos terminá, mi ta kere lo ta bon. E parti nos hendenan ku ta balorá nos hendenan ku tin ta hasiendo bon trabou aki nan a buska buska anto mi ta kere den e forma einan mi ta kere nos haña un adelanto pero biniendo den parti di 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 salon di fama mi ta kere en bèrdat tin mas hende ku tin idea einan mi ta kere ta na su lugá ami a kuminsá ku e idea 30 aña pasá mi ke men di Desaroy'é si desaroy'é atleta atleta hubenil tambe akinan di parti di Bos di Boneiru tambe ta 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 Duna. Si, ta duna su aporte einan, pero mi ta kere e mester kai bou di un organisashon. Gubernamental. Si, un, si, si, e mester Of. parte, no direktamente. Nos no tin BSA, Bonaire Sports Federatie, eigenlijk wat betreft esaki mester lo kai den bou di dje. Si. Pero no tin No tin. existencia di bou, no t'ei. Pero e riba ta bisa e Indebon lo ta Indebon lo ta su indica, si. Parte nan caminda cu nos mester cuminsa reconoce nos atletanan y tambe esunnan esunnan. Un pregunta chikito pa loke ta trata bo bo rami de por deporte. BSF ta e unico publico awor aki cu tin pa hende por haci training tin ora cabe drechera por e papia? E ta publico no, no no priva. Bon cos bo pedi pa dje no eigenlijk publico pero bo tin eigenlijk. Bo tin e parti di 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 Sand Dollar ku a bira semi lokal tambe so e federashon ta hasiendo uso di e kanchanan Oké. so e fasilidat di baño kiko esei Sí. nan tin nan programa ta draai na na Sand Dollar? Sand Dollar. Esun ku ta dilanti di jachthaven ta desasí No, dje? no, esei a Enteo. desasí. Bo tin diferente kancha pero mester menshoná si un kos masha importante ku ta sosodiendo awor aki si di parti di bon den tur bario Aha. Ambuana. Nikiboko ta kla, Noord Saliña ta bai keda kla, Rincon nan ta bai kuminsá kuné. Dus bo bisa bèrdat e kanchanan ku tin disponibel ku ta bira multifunshonal dus den tur barionan Ta bai un tènisbaan ta bai haña un tènisbaan. Tambe multifunshonal si. Pero bo bisa hopi bunita tambe esun di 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 Noord Saliña ku nan ta keda. Nikiboko kere esun di Noord Saliña tambe ta kedando kla. Dus mi ta kere nos ta bai tin poko kancha mas disponibel. Nos lo sigui tene di Robby? Eigenlijk mo be. Sin bergwensa. Si, si. Sin, pero bo no abo mi damos No, si, si. Sin bergwensa. Sin bergwensa. Nos mester bira sin bergwensa pa nos por bai dilanti. Mi ta kere nos por como boneriano mester por haña sosten, sostene otro, enkurashá otro, motivá otro di un manera pa nos por benefisiá for di henter e desaroyo. Ke men Robby lo no keda ketu. Or kaminda ke mira te temanan ke por duna un kontribushon. Hopi tema eigenlijk, bisa berdad. Ku eigenlijk nos mester papia riba dje. Of tese of mi lo bai trese nan den publisidat pasobra. No, mi tin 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 lo mi trese un bia mas otro rato. Mi ta trese mi kosnan den publisidat i mi lo sigui hasi esei. No, mi apresia esaki. Danki, forsa. I bo mester no laga nada saca bo for di for di skel. Keda di focus. Shonan, danki. Mañan cu Dios kier nos lo tin Banco di lo bin splica nan campaña pa loke ta trata ponemento di laga nos yama e panelnan solar, alternativa energia. Te mañan cu Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.